случай особый ю. Да, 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 хьо просто Ӏовоссина аьлча, хьо цига сразу больнице дӀа ца вуьгуш дика витина аьлла. Цунах Австри кхаччалц цхьа варина волу цхьа бусулба доттагӀа вац цхьа Нохчийчуьра дуьйна, да, кера вахана, кера церан буйнахь ваьллина цхьа веза стаг вара и суна. Ас хьавалина волу дац. Аллахо хьавалийла со бохуш дац. Ва со бу дина, цхьа сёрда дела, Дела реза хуьлда хьуна. Мухьаммад, хьо бахьана долуш со кхуза хьакхечи, кхелахь алийта лаа ма лаьа хьуна сёрда. Ничего себе, оццул къахьегна, киснахь цхьа а сом доцуш, 20 тысяч рублей киснахь долуш волу стаг. ЦӀера дуьйна да ма, оццул беха некъ беш, хьайса хьавалош ву-кх массо а меттехула чекхвоккхуш. Австри хьакхаьчча, суна соьца лелийна долу гергарло, соьца хиллачарна хуур ду, цу Австрин бухахь оцу Страйкирхенехь болчарна хуур ду, оццул забитый йолу и лагерь, цигахь оцу Страйкирхенехь, медицинский агӀор, оцу чохь йолу оцу лагере, оцу медицинский крыло, от угла второй чоь яра, йоккха чоь яра, 16 койка яра цу чохь лаьтташ. Два этажа на 30 чем-то человек хуьлий, на 32 человека. Хьо кхоъ бен чохь воцуш. Хьуна ахь чу ваийтиниг бен, ахь пурба деллиг бен чу вайтар вац хьуна аьлла, чоь елла суна, оцу чоь чохь Ӏайтина ву-кх со цара. Кхел да ву-кх, соьца лелийна хилла, цӀендерг цӀена хила деза. Просто ас операци ког дӀабаккхийта аьлча, хьуьйла оцу тӀера дуьйна да, лахара оцу таз чуьра дуьйна да дӀабоккхуш бара цара, кхузахь санна, хӀорш санна, соьга ца хьоьсура уьш. Единственное, иштта движение лелахь яцара, соьца гӀиллакх лелийра цара, Австрехь лелийра, араваьлча. До Страйкирхен тхай Ӏуьйранна араваьлча, хьо туькан хьалха срок дӀаялаза цхьа кирниг, ну, иштта срок диъ де, пхи де срок йисана, пирожное хуьлу, торт хуьлу, сок хуьлу, холодильник чу ара йогӀу, арахь лаьтташ яра хьуна шайн. Суна хаа ца аьлла, цхьана гуьржи, Бислан бохуш вара, дика кӀант вара, цхьа гуьржи цхьа. Шустрый цхьа пацан дара суна вожина цигахь. Цо араволу эцу парке вахьа ма хиъна, дӀавоьду, мороженое йохьуш, пирожное йохьуш, зуькъа сок ег, мичара аьлла, ийций хьан, жан ца ийций, эцу арахь я ма юуш, дӀахӀиттина лаьтташ ма юуш бохуш. Оцу цхьа баккхийчу наха лаахь а ца лаахь а аьлла, хьо хиллачарна хуур ду, Страйкирхен. Переезд йолуш дехьаваьлча, и цхьа правой стороны цхьа чоь, немецкий мотт Ӏамош баккхий нах бара цу чохь, ну, сагӀа хӀума йоькъуш цу чохь. Движенеш кегийрхой хиллера уьш. Лаахь а ца лаахь а тӀехволуш чу кхайкхина. Баккхий нах лела а ца луш бу, и дакъа баккхий нах, буйнахь поднос тӀе а йиллина, кофе йохьуш веха цхьа воккха стаг. Эхь эцна, хьалаьттина ас. ХӀун ду ахь лелош дерг, аса сайн маттахь, вайша нохчийн маттахь, цуьнан виза немцойн мотт бац. Цуьнга аса гӀиллакх хӀоттош хьалагӀаьттина, иштта движение Ӏаш а юхахь волчо боху, Делахь, пирожное яа мегара цара. Кофе ма яра аьлла. И пирожное цуьнан багара яла ца хиъна, иштта йоккха стаг тӀаьхьа гӀоьттина, йоккха стаг ю пирожное йохьуш, миска йохьуш, цхьа сагӀа доккхуш, иштта оцу метте кхечира со, Австрехь. Хийла лагерь араваьлча, шайн кехатара кхора берг, Ӏаж берг, цхьа вай муха сагӀанчу кхуьйга арадоккхий. Арайоккхий, туман тӀе нисвелла. Кхуза Францехь нисвелла иштта туман тӀе. Цхьа французаш Ӏаш болу еккъаш ю цхьа. Оцу юкъахь хӀинца а дукха дера арайоккхий, самовари, оцу юххе гӀоттий, там пирожное, лацаш, цхьа сладость, кофе, цхьа сладость, хӀокху арайоккхий. Кхузахь Францехь а дела, суна Австрехь стабильно дара. Шуна хаа деллий, кӀентий, Австри кегий нах бу йохучохь? Ба, хьо Францехь ву? Знание, хьо Австрехь вуй хьо, знание? Вац, вац. Чуть ближе. Австрехь ма йоху бу вай. Австрехь долу адам цхьа Ӏаддина, цхьа вай цӀера адам муха ду Ӏаддина? И санна Ӏаддина адам ду, оцу Австрехь долу адам Ӏаддина цара. Цара лагерь шу доьхкина. Трамалаш тӀе, трамадолаш тӀе, лирикаш тӀе ховшина дац, молодёжь, вицкаш чекхйолуш йолу молодёжь. Стабильно лагеряш, молнаш тӀе ховш волуш бу цара нах. Макрон, а хӀума-м кхуза Франци дон просто хьуна, хӀунда ца хаьа кхузара дерг. Нет, хир ду де, белаш санна мажанаш охьа а гӀерташ. Суть конкретно. Кхузахь лагеряш яц кхузахь. Хетий? Тут лагеря нет. Да, да, овш яц, действительно. Овш йоцун де, гӀар ца болу сразу. ХӀа, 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 вот, вот, вот. Дера буй кхузахь барийгаш, кхузахь дӀахьажан цхьа ари важи вори, вала Ӏарбой буй, буй. Клянусь, бац. Нохчий ю-кх барийгаш, нохчий ю, афганцы ю барийгаш. Ну, яц. Дукха йолуш. Ала деза, дерг дийца деза, хьуна эций нохчичуьнгара ца хьаьжжий, хьо и вуш вала, хьуна шу ворте ма ю кхузахь. Нагахь табача чу ван, эца эца узур ю. Игу, доднета кудо аьлчи, даш юкъера. Кхара раз аьлла, хьо мел хьошкхето, дӀавал, хьарам ду, малар, туда, сюда, а шаьш тӀехичи. Иштта косяк ю, кхиек ю, эспахь верзан ахча. Хьакха, хьакхи, хуьрси, хӀун разница ю? В чём разница? ТӀаккха хуьрси хӀун бехк бац цуьнан наний дай хьакха хилча? Иза малайка санна жима кӀорни яа мегаш дац иза тӀаккха? Аьлча иштта дӀадала церах, барыжничество ца деза, хӀуъа далахь, муха далахь, барыжничество юй, барыжничество, и подбарыжникаш, и цхьа осал даьккхина хӀума дуй, цхьа осал даьккхина хила ца деза хӀума. Хьалха тӀебогӀучу хьо валахь, хьайн чохь хьайн самогон аппарат дера, примерно, бах, сан цхьанна дегара доьхуш даьлла, да, шен чача доккхуш, шен даттана цӀена шен чача доккхуш. Малуш верг малуш вара, мел чӀогӀа меллига кегийчу наха даппа олий гиъ тухура. Цкъа косяк, яр латта тӀе хьалйолуш, буцций, хӀуннехь тӀе хьаверзан къаьркъа ду-кх иштта. Ду, ацунах, шиний цех цара даш. Осал хетта, до того осал хетта суна. Иштта хилла-кх цаьрца. Де дика хуьлда шу массеран. Дала везийла, марша йогӀийла. ХӀун деш, хӀун деш? Обычно разбор наших. Нет, это не обычные разборки. Везин Дела, наркологический диспансере ца кхаьчча тийша со бохуш, шек яьлла, Ӏаш ю со шуьга ладугӀуш. Ла мегона, дика кхаьчча, кхуза, массо тема вай, истина ю. Кхетачун кхетам бац, любой агӀор дӀабала вай, кхетам дукха бу-кх вай. Вай массо а хӀуманах чекхдевлла ду вай, но оцу хӀуманах чекхдевллера аьлла, осал а девлла, пайда боцуш а девлла. Таханлерчу дийнахь цхьа вай бийца бух боцуш, гӀиллакхах доьгӀна дац-кх вай, сайша. Ну, массо а хӀуманах чекхдевлла ду вай. Хилларг дерг ду ала деза. ТӀаккха чекхвала и лелочунна, ша леладан ша, оцу новкъа валале шен къонахалла тоьар дуй те, аьлла, кегийчу наха ойла еш хилчахь, цхьа а цунах галдаьлла хӀума дац, наркологический хьо кхаьччахь, цунах хуьлуш долу вон, цунах хуьлуш болу пайда бийца мегар ду. Дела реза хуьлда хьуна. Да. Цхьана зама хьоьга ладугӀур дара. Дела, сан ала хӀума дацара, сан, сайн дагахь бийгаш бан яьллара со. Да нет, это нормальная тема. Для людей с большим опытом, конечно, гӀиллакх долчунца ахь хӀу лелийча, и гӀиллакх дӀадер дац. Бывают, которые сохраняют себя как люди, как нормальные, достойные люди. А доцчунца и мел къаркъа ца мелча, цхьа а хӀума ца дича, он как не был человеком, цунах саг дуьнен чохь хир а вац. Вот. Это совершенно разная тема. Но и ца хилча дика дара-кх, дарий? Всё равно это потом последствия бывают плохие. Где-то что-то сказывается. Дика дара, зам, цу тӀе къамел дац, одним словом, да ма дара хьан эр яра иза, иштта тӀаккха. Ца хилча дика дара иза, тӀаккха хир и дара аьлла, вай стага цхьа опустить йина, унизить йина вай. Оцу стагах отказаться дича, нис дац бохучун тӀе дара хьуна ас дуьйцуш долу хӀума, может, чтоб нис хетта, может, я не так увидел. Ну, в любом случае, отказаться до вай аьлла. Отказаться в любое время дан мегар ма дуй, но надо сперва постараться, накъосталла дан деза, что мы не можем разбрасываться. Мутиан бу арабаьхниг аьлла. Маршалла ду шуьга. Маршалла догӀийла шу кел чу баьхнарш. Иза гуттара больной тема ю иза. Мел йолу агӀо динехь хьехош, вукху агӀо дуьйцуш, вукху агӀо российский канал шилахь, американский канал шилахь, английский ялахь, не имеет значения, массанхьа а дуьйцуш, проблемный хӀума ду-кх иза. Кто-то наживается, кто-то там так, иштта, ши-ши агӀонаш уьш. И суна хетарехь, иштта, хӀара дуьне кхоьллинчу дуьйна дӀа хила хир ду уьш, ши-ши агӀонаш хир ю-кх иза хӀуманаш тӀехь а. Ну, хӀинца вайна, хӀинца и бусалба динехь ас кепара ца дуьйцу, ну, вайн нохчашна дийцина а ду иза, хаийтина а ду иза. Ша долу хӀума, иза вай кертара баккхийчаьрша, шуьга иштта баккхийчара дийцина хир ду иза, аьлла хир ду иза. Ша долу хӀума Дала кхоьллина ду. Иблис ду, шайтӀа ду. Кхидерг ду, кхидерг ду. Адамаш ду, хӀаваъ ду, кхийг, ша йиг акхарой мел йолу хӀума. Эца бакъдолу динехь хила дезаш дара иза, и бакъдолу дин адамалла бохуш дерг. Иза бен кхин гучудаьлла, хӀара ду аьлла, дин а дац, тӀаккха и эца адамаллин тӀехь вайн нохчашна дика хаа хаьа иза, и адамалла бохуш долу хӀума. Дика довза а девза и. И мел долу хӀуманна тӀехь юкъаметтиг латто еза-кх. Дала кхоьллина ду иза, и юкъаметтиг латто а хаа деза. Ишттанаш хир бу, наркоманаш хир бу, алкашаш хир бу, хӀун яздинарш всё время хилла а бу, юкъаметтиг латталуш яцахь, хаа деза цунна иза. Ша дерг бале догӀуш ду-кх. ХӀуъа а ду-кх бале догӀуш. И ахча дезар, и ахчанна тӀегӀертар, и ахча мел хилча а ца Ӏабар. Иза а юха цамгар ю-кх иза. ТӀаккха яа хӀуманна тӀехь, и яа хӀуманна тӀехь юкъаметтиг ца латтаяр, бале ца йолий, дера йолий. Иза а ю-кх, иза хӀума ду-кх иза. ТӀаккха и дӀо кхечу хӀуманца лела ца хаар. Кхечу хӀуманца лела ца хаар. И юкъаметтиг латто ца хаар. Ша дерг ду-кх и, цхьа а баш доцуш, ша дерг ду-кх бале догӀуш. Делла а ду, дер долуш ду. Гергарлонаш хьуна лело ца хаахь юкъаметтиг царний. ГӀазкхичуьнца царний хьо оьзда валахь, чам боцуш ваьлла валахь, цуьнга ахь «да пошёл ты» аьлча, хьайга юкъера дуй хаа дезаш ву хьо, юкъаметтиг латто еза хьан. Муьжги валахь, цуьнца латто еза хьан, француз валахь, цуьнца латто. Мел долу хӀуманна тӀехь вайн нохчийн хилла а ду иза, юкъаметтиг латто езаш ю-кх. Акхарой ялахь, цаьрца а юкъаметтиг латто еза, соввала а ца веза, оьшуш хила а ца веза. И мел долу хӀума, Дала мел кхоьллина долу хӀуманна тӀехь юкъаметтиг латтийчхьана, юьхьӀаьржо хир яц вайн. ЮьхьӀаьржо хӀуьттур дац вайн. ТӀаккха и кто-то слабый на это, кто-то слабый на то, олий, иштта цхьа дӀа а дерзадо вай, и дац. Цхьа группаш хилар церан, тӀаккха машенаш хилар церан, специально цхьа яккхий колонкаш тӀе а хӀиттайой дац. Йоьдуш музыка хилар, тӀаккха массеран керахь и хӀуй пивнаш хилар, уьш косяк хилар. И ойла йора, ахь, хӀора нах, хӀун дан арабевлла? ХӀора вообще дац. ХӀокхаьрга хӀун уьш ю, яра, ну, шайн самукъадаккха арабевлла бу-кх уьш. Царна кӀезиг дара-кх и дац, хӀун дац, и там левые, правые, там эти движения. Шайн, короче, танцаш деш дац, шайн самукъа а доккхуш дац. шайн пять йоьхучо пять йоьху, вукхо йогӀуьйтучо йогӀуьйту, шайн, короче, шайн цхьа моьттур дарий, цхьа праздник ду иза, дац иза, митингаш церан, дац? Ну, чисто система лелош бу кху шо кхузахь, шайн, они даже не знают, зачем они вообще, ну, на эти протесты ходят. И Палестине, там, Израиле, вообще царна в их мирах есть фэнтези ма ю царна. Они-то не понимают, на самом деле, боккъал лоьш конфликт ю, то, что там реально как бы гибнут люди и так далее. Царна просто есть у них вот это понятие, что палестинцы, они такие добрые, пушистые, уж они жертвы там, а вот эти евреи, негодяи, такие злодеи, убивают палестинских детей. И воображение, сказки, чё аж будешь. У них нету понимания реальности, что ни во что углубляться ца до цара. Шаьш тӀеман лаьцна болу къам цхьа жертваш ю моьтту царна. Они не понимают, например, сомалийцы, что то, что они, ну, главная их беда, они сами, то, что они не могут у себя там порядок навести в Сомали, церан шайн бехк бу иза, они не понимают вот таких банальных вещей. Там, у них постоянно они сами виноваты, европейцы. Белый человек всегда виноват. Да, и сытый хилар ду-кх иза, дац. Нормально, процесс вон яц церан иза, дац. ТӀаккха и сытый стаг, и тӀаккха, скорее всего, цхьа наивный хуьлуш тера ду-кх иза, дац. Тем более европейцаш юккъехь, настолько они ничего в этой сфере не видят, не знают. Ну, иштта сочувствие ю-кх церан иза, дац, шайга хьадуьйцучуьнга ла а дугӀуш, дац, оцо аьлча, иза, например, цунна диканиг дац, къоман латтош цхьа алжирец ву, а цо тоьрг ца йо цунна, оцу алжирцо, дац, еврейш бу тхуна хӀун яхни. Он ловит это всё, дац, цунна хӀара, короче, шена диканиг хӀума латтош верг вац. Иза, о, нормально хета цунна. А он не интересуется там, дац, политика, ему 100 лет не надо, он сытый такой. Короче, ша йолу проблемаш решить йина цуьнан давно, дац, и дика Ӏаш ву, и газах, светах, мел йолу хӀума дӀалуш ву иза, питаница проблема яц цуьнан, тӀаккха. Мимо этого, вуьшта копейка цунна социал, цунна выделять деш, дац. У него нету никаких там. И ему это, там, телевизоре хьоьжуш, дац, чохь политический движенешка хьежа, тоже интереса ему нету. Цхьа ши круг йолуш стаг ма ву иза. Ткъа иштта хьалакхиъна хир ю-кх и государствош, иштта хьалакхуьуш хир ю-кх уьш, цундела церан, ала ма олу, и ЛГБТ, хӀун яхна наг, скорее всего, анархия эр ду-кх цунах, дац, анархия ю-кх церан мел йолу агӀо. Шайн луъург до-кх цара, шайн луъург леладо-кх цара. Вахар, с другой стороны, цхьа хала ду уьш в этом, цхьа как-то упрекнуть, типа, или обвинить, да. Ну, что-то им в эту сторону сказать, потому что и тӀом, например, ган ца гича хьайна, как бы, своей собственной шкуре ощутить ца бича иза. Хала ма ду иза в это всё вникнуть-то, и цхьа интерес свой к этому пробудить, это, да, чтобы понять суть конфликтов и так далее. Вай просто необходимость ю иза, потому что вайн кочар болуш бац весь мир, вайн просто гихьян Ӏаш бу-кх уьш, вай ца дуьйцуш. Цундела вай, мы всегда должны быть в курсе всего и вся. А церан иштта тема яц иза, надобность. Да, вот именно, расслабиться. Да, последние 80 лет, 100 лет, да, царна вообще, они даже не знают, что это такое, да, тӀом, там, угнетение, там, иштта, ущемление бохуш долу и хӀумаш. Они вообще не знают, они давно уже, муха эр ду иза, нах хилла цара, адамаш хилла цара, там, цхьа ущемлённый бац, шен цхьа заметить дийр ду хьуна, Швецехь мел богатый, валлахь, дац, у него нету такой, дац, кураллаш еттарий, там, цхьа высокомерие, у него такого нету. Почему? Цхьа элементарно, они давно прошли этот путь, есть же, там, машинах баккхий беш, цӀенош баккхий беш, хир бац цигахь, нах бац, уьш хӀунда аьлча, они давно прошли этот путь, уже более 100 и 200 лет, они не знают настолько ущемленный. Так, хӀинца пакистанцаш, алжирцаш, уьш. А вай, вайна тӀехь лелийнарг вайна девза вайна, тӀаккха и самое главное интересно, хӀинца тахана вайна интересно, хӀунда ду и цу хӀуманна тӀехь. Миччанахь цхьа хилча дац, бусулба нах цхьа хилча, вайнаш бу цига дӀахьовсош, вай ваьшшачара ма хьовсабой уьш, дӀахьовсош беш. Вайчарна тӀехь деш ду постоянно. ТӀаккха цундела у нас больше интереса, мы больше понимаем в этой ситуации политические, вот, да, мелла, хотя не настолько образованные, ну, в этой сфере цхьа мелла сих тӀехкхуьйку вай цу хӀуманна. Иштта го суна. На самом деле, мел конкретно, что богатая история, культура йолуш нах бу шведаш. Ну, вот, вай санна иштта христианство удариться один, ну, иштта, къаьда и практиковать деш ма бац уьш и религиозный и обрядаш. Ну, шаьш христианаш ду оха, иштта дукха болчара. Хотя у них такая там великая культура и наследствие, взять тех же викингов, церан мел хила долу хӀума дитан, хӀу ю ца хууш йолу христианство чу удариться дина лелаш. Иза чӀогӀа обидно ду, на самом деле, что шведаш единственный или шаьш ма бац в этом, вся Европа такая. Хай, молла кхета хан кхаьчна, ламаз дан. سجدے سفر میں وہ گھوڑوں کی زینوں پہ سجدے، چٹانوں کی اونچی جبینوں پہ سجدے، وہ صحرا بیاباں کے سینوں پہ سجدے، علالت۔ И вал малай, бал малай боху ду теша? Хуур дац, марша вогӀу. Марша, вал балай, бал балай, русско-бедуинская балалайка боху ду. Рояль, баян, ну. Баян, порвали два баяна бохуш. Ну. Да, Хабиб, и Муд-Мухьаммад, и шен кӀеззиг ялийна цо, шен молочный вешийниг цхьаьна хьаялийна ма хилла цо. Ну. Керла дон, ас хьуна яйтина хьуна, и цо кхуссун. И хӀоттий хьо чо ца вогӀуш Ӏаш ву цо кхане, гайта ас новый. Гути, со новкъа волуш вац, хьатесира. ДӀаяйтина хьуна и тӀаьххьара хӀинца. Дойта вай. ею всего. Был её мужем. Ой. Иона. Молочный брат посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, Абдуллах ибн Джахш ибн Риаб. Он относился к числу потомков Ганма ибн Дудана ибн Асада ибн Хузаймы ибн Мудрики ибн Ильяса ибн Мудара ибн Низара ибн Маадда ибн Аднана. Его матерью была Умайма, дочь Абдиль-Мутталиба ибн Хашима ибн Абдиманафа. Его сестрой была наша мать Зайнаб бинт Джахш ибн Риаб, да будет доволен ею Всевышний Аллах. А его брат Убайдуллах ибн Джахш принял ислам, затем переселился в Эфиопию, но там обратился в христианство, да убережет нас Аллах, и умер христианином там. Причем он был мужем нашей матери Ум Хабибы Рамли, дочери Абу Суфьяна, да будет доволен ею Всевышний Аллах. Он был ее мужем до посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И муха хета? Галош, чӀагӀдеш хилла, муха хета? КӀентаниг ялийна цара, вешийниг, веший хьагулбина хилла цо шен гондахь мел волчунна. Дин Ӏамо ялийна хилла юкъа цо иза, и? Мешка меттан. ЧӀогӀа тӀедӀа бегге вай наной букъ буй, вай чӀогӀа тӀедӀа, вай кӀур тӀе. Я объясняю, дечен, наша мать, ваша мать, очень, и ум ца дийца ара, да? Сразу, короче. Важа ца хезна, важа ца хезна, дуьхьал иштта кхет, юьзанчина. Юха, хьадис, хьо мичара вогӀуш ву аьлча. Шу нана Зайнап дӀанисна вогӀуш ву аьлла кхо. И чӀогӀа аьлла, аьллий ву? Технично опускать вер. ТӀаккха хӀинца гуттара а вай, хӀинца, Альбурак, и аша дуьйцучу хенахь, хӀокхо, вукхо, массара аша дуьйцучу хенахь, цумаш дац, цара и зударий бала барий, и уьш бала барий, хӀорш бала барий, цхьа дац, хӀара мегий, важа мегий. Хьо ойла йо ахь, уццул сехьар хӀунда хилла теша уьш, зударшна? ХӀун цхьа причина хила ма еза, почему? Нахе вацлера. Халифа, сан тӀаьхьара яйтина, бехк ма билла вара, тӀаьхьара яйтина видео яц, хӀара и хьайн. Ца гина санна лелаш ву, ца гина хьуна реально. Ца гина хьуна, скорее всего, хьожун. Хьажал, а как раз хӀинца аьлла долу хьадис дуй, и дона ца дуьйцуш, нохчийчо муха дуьйцуш ду хьажал. Вара, бехк ма билла, юха ваккха. ХӀунда дац, Дела элчано, цхьа зуда тӀехйолуш хенахь, тӀаккха Дела элчано аьлла-кх, шайна нехан зудагахьа, шайна цхьа хӀума дагадагӀахьа, шай чу а гӀой, шайн зудчуьнца царний шайн лаам кхочушбелаш аьлла Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхочушбелаш, шуна хаалайш, цуьнгахь шуна гина йолу, арахь гина йолу нехан зуда, цуьнгахь дерг шу зудчуьнгахь дуй, хаалаш аьлла Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хаза матта царний кхетар долччохь дийцина-кх Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Хаза хьехамаш бу. Нохчашна юкъахь батарна. А цкъан дин дерг. Знани, и вайна ма ца дийцара, иза вай кегий долуш хенахь, хьажа а мегар дац, бӀаьргаш хьалаайба а мегар дац бохуш. Ца дийцара вайна, иштта нехан зудчуьнга дац, иштта дӀахьажар. Вайга дийцинарг вахархо, вайга дийцинарг вообще бусулба дин ма дац, нохчийн хӀума ду вайга дийцинарг. ХӀара бусулба дин ду вайна гучудаьлла. Халиф, хӀокхо хӀинца дийцина долу хьадис, важа, вай мать правоверных Зайнаб яц, цунах лаьцна долу хьадис ду цо дуьйцуш дерг. Нохчийчо нохчашна муха дуьйцуш ду, Ӏаьрбочо муха дуьйцуш дара иза? Сравнить дира ахь? Ша ма-дарра дийци Ӏарбачо. Хила ма деза. Нохчий вилять деш, вилять, как всегда, виляют. Иза буквально селхана иштта Аскепар дуьйцуш дацара вайга иза, тахана жим-жим иштта дуьйцуш ду иза, хӀинца кӀант нохчийн маттахь иштта мелла а иштта цхьа кӀаддеш дуьйцуш ву-кх иза. ТӀаккха кхана дан ма-дарра дийца дезар ду-кх церан иза. Хотят, не хотят, хӀунда аьлча иза Ӏарбоша дуьйцуьйтур ма дай цаьрга. ТӀаккха и хӀуманна тӀаьхьахуьйш вай а ма дай, и хезаш ма дай вайна иза, информаци ма яй. ТӀаккха хочешь, не хочешь, ну, селхана муха бара уьш, иштта цхьа кӀаддеш дац, Дела бохуш, Дела ма варий цара постоянно вайн хьалха веача. Цхьа иштта Дала иштта бахий, хӀа, вай гӀиллакхашца догӀуш дуй бохуш. А тахана уже цхьа мелла а иштта цхьа ду иза, Ӏарбой хӀума оьза, но тем не менее иштта цхьа нохчийн хӀума цу тӀехь иштта цхьа юьхькӀам бан а гӀерташ дуьйцу цара иза. Ну, кхана хочешь, не хочешь, дийца дезар ма дай церан иза. Хотят они, не хотят. Бакъалдийча дешанца бан ас дац, суна-м хазахета, самукъа долу сан эцу хӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча вай нохчийн къам тӀаьхьакхуьур дац теша, и хӀун ду, муха ду дац, и девзар дац теша олий дац, цхьа эцу хӀуманах воккха а во, селхана иштта Ӏехийна цара, томар иштта Ӏехийна цара, гуттар а Ӏехош ду цара вай дац, и вешан хӀума, нохчийн хӀума а дац, иштта цхьа дӀа а тоьттуша, цуьнца сравнивать а деша, иза тахана и дин ша ма-дарра гучу дер дац теша, хуур дац теша. Хазахета-кх суна и хӀумаш дац, и церан и борш доцуш и хӀумаш дац, нахана девзаш а, дуьйцуш а, и аяташ дуьйцуш, пхьармаца дуьйцуш, хӀокху чохь дуьйцуш, хазахета-кх суна и, хӀунда аьлча вай къам настолько дац дӀатеттина цара, дац, 14 веке дӀадигна цара, издевательство ю иза, Дала мукъалахь тӀаьхьакхуьур ду вай адам, дац, шениг бай юьхькӀам боцуш дуй, хуур ду царна. Хазахета-кх, самукъа долу сан лично. ХӀун бохуш берш? Бо цхьа буя язычникаш бац, и дӀа Дела а хьехош, и Дела охьа ца тосуш дуй, нах санна шайн Дела охьа а кхоьссина, Ӏарбошна тӀе а хӀоьттина. Алхьамдулиллахь аьлла, дӀа ца доьду шайн дайша голубойшалла дӀайолу шу аьлла, хала волу стаг вац, цхьа буя Ӏадаташ ду аьлла. Нашан мара яьккхина. Швеце бахчи, Европе бахчи ца нисло, ца нисло, мича бахчи, шайн дика метте дӀакхаьччи ца нисло, ца лой? Айо, демократи, церан кефирш, хӀума мега царна. Нохчийн кефирш буй, уьш мегаш бац. Уьш хила йиш а яц. 42 миллион Ӏарбо ю боху. Тух, коча жӀар оьллина лела мегаш ю, а нохчичун хила йиш яц. Вообще кхин мнени, кхин шайн дайша динехь совца йиш яц нохча. Полностью бунчу ваьлла, шенаг шадерг охьатаса деза. Это, тӀаккха хӀокху идеологино бохуш дерг ду, дӀа ала аьлларг иштта. Дайша голубойшалла дӀайолу хӀума шу ала деза, полностью бусалба хила. Уьш ца хуьлу, и ца аьлча, бусалба ца хуьлу тхо. ТӀаккха до ненаца йолу юкъаметтиг, там, йишица йолу юкъаметтиг, шицица йолу юкъаметтиг, и именно нохчи ву-кх лело дезаш верг вуй, обязательно нохчи ву-кх хаа дезаш верг вуй. Цунна ду-кх хаа дезаш. Нохчашна ваийтина хилча ду кхара, уже Ӏарбоша кхунах шаьш беш бац, нохчашна диси кхара дисуш. Дика ду-кх иза. Тахана нохчашна девзар долуш, тӀаьхьакхуьур болуш, аса нохчаш шайн дайр ю хьуна церан. Дац, цхьа вон дац, оторвать бина а ца Ӏаш дац. Цхьа вон юьхьӀаьржа хӀиттор бу хьуна, уьш мел йолу агӀо дац. ца хууш хир бацара уьш. Варо, нохчийн къоман дукъ тӀехь, нохчийн къомо дуьнен тӀехь гайтина, дӀагайтина долу доьналла, адамалла, гӀиллакх, гӀуллакх тӀехь айа делла дора. Юха кху тӀехь ша айа делча баркалла вайна олуш долу тахана гуш ду, шаьш тӀехь айа бен болу кӀентий бац, уьш а дӀайиллина хӀуманаш йий, уьш а нах яций, голубой чу къамелаш дихара, цундела хӀокху къоман тӀехь хьала а айа делла, хӀокху къомо шен метта шен унитаз чу дӀа охьадоссо ду хӀара. Вай къоман тӀехь айа делла дора, вай къомо шен дукъ кагво, шен хӀума кагдан, шен хӀума бехдан гӀоьртина долу. Полностью хӀокху дуьнен тӀехь дӀа нахала доккхур ду хӀара. Цхьа да ца везаш, цхьа да ца везаш. Хетий, бусалба ю аьлча, юьхь дуьхьал шеташ ечу, иштта цхьа везаш воцуш, цу тӀе хьадогӀур ду хӀара, хӀунда аьлча вай дайша сий тӀе кхойди. Хетий, но дуьнен тӀехь уггар массанхьа бойуш болу. Нийса боху, и хир долуш ду, Дала мукъалахь хир ду, иштта хир ду, Дала мукъалахь хир ду, да, ца бешира уьш. Уже по факту, вахаро, уже по факту хилла ду, и просто растянуться деш долу хан яц, иза хан юкъахь тахана уже хилла хир ду хӀара. Тахана уже хилла хьадогӀуш ду, но уьш тӀаьхьакхуьуш бац кхунна, тӀаьхьало йий кхунна. Цунна тӀаьхьа ца кхуьуш, тахана мел хӀорш чӀогӀа бетталур бу, шина импери рицкъа ду кхерч, шина импери спецлуш ю, вайца бакъдерг бен, цхьа а ма дац, вайн тоьаш ду-кх. Кхарна уже хуьлуш дерг хилла хьуна вахаро, просто они последствия только ощутить начинают, ну, последствия плачевные хир ю кхарна. Сен хир ю, вай дайша хӀуманаш тӀекхойдина. Самый вайн деза долу хӀума дуй. Церан сий тӀе кхойду, уьш цундела бакъволу Дала кхарна ден дерг дац. ХӀокху ханца хууш а дац хӀума последствияш муха хир ю. Кхара бага гӀоттош а кхарна, иза юьхь дуьхьал шеташ ечу де дац, и гена дац. И ду тӀедогӀуш дерг Дала мукъалахь. Уьш-м цхьа тамашийна. Халиф, хӀун деш ву, гӀар вай? Эла, маршалла, хӀун марша ву, массо а кхечу, мел чӀогӀа дика Ӏаш ду, дика ду. Дала бу хастам. Алхьамдулиллах. Буквально селхана дара иза, 97-й годехь шайн шариӀат кховдийна, шариатский гварди аьлла, адам, Делахь цхьа дин ду, бусалба дин ду аьлла. ХӀа, уьш дӀа а таӀийна, Ӏийр волуш. А тахана церан багара и шариӀат долушехь шеташ яц царна, дац. Телевизор чохь бай гуш бацахь, аса телевизор тӀе а шеташ яц царна, дац. ТӀаккха кхарна кхин а гуш дер ду вара, хила ма-дезара гуш дер ду, амма бахара, и багара долушехь тӀе шеташ еттар ю, иза бетте дац. Хьан вала воккхий бохуш. Шеташ йитина а вуьтур вац, Ӏуьйдур ю и бат. Юьтур яц. И хӀумаш уже дийца. ШариӀат, и чохь шариӀат закон хила деза ала ваьхьа, суна ца и, цхьа а вац, Россия-м ца ваьхьа. Шаьш цӀоган тӀе. Суна дага мел до, шариатский суд ала, вогӀуьйтур вашу, хӀа, суна и. Даже всё ваьлла, интересно, мила ву те и дезаш ву шариатский суд, и Нохчийчохь хила дезаш ду. ХӀинца до, Европехь берш, вай цӀахь берш, и цхьа хӀума къастош делахь, цхьа есть такое, нохчаллий царний къастош дац, и шарӀий царний молланаш бу къастош берш. Европехь болу хӀара блогерш берш, уьш ша берг политический деятель, ша верг шариӀат дуьйцуш ву. ШариӀатский государство хила езий, шариӀатский хӀун хила дезий бохуш. ТӀаккха вай цӀахь а дуьйцуш дерг и ду, шариӀатский, шарӀий царний йист яккха еза, нохчаллий царний йист яккха еза бохуш, цхьа а ма вац, цӀахь а я молланаш, цхьа а ма вац уьш. Ша верг шариӀат дуьйцуш ма ву уьш. Суна иштта гина уьш. Гене ваьлла, дийцам дуьйцу цара, шариат суд хила еза. Тамаш бу ноккхахь, хӀокху Россия вена, шариатский суд еза аьлча, Ӏедало чу вуллур ву аьлла хета суна. Цхьа а ца гина суна, хьахо ваьхьаш. Борз, хӀун ма хаьа суна, эцу хӀуманна. Да, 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 чу вуллу, криминал къаьда ду, экстремизм. Чу ваьллан вечу лёгкий испуг ю, шишан тӀе швабра тӀе хиш вара, уа волу. ТӀаккха, борз, суна муха го хьуна, ши хӀинца вай цӀахь кегош долу эца молланаш, вовшийн юккъехь меттиг, кегош шарӀе бохуш дац. Эца гӀазкхиш дац, могиш дац Ӏари цара и лелор аьлла суна. Ца, не верю я. Дац, аса. Велира хьуна со, борз, велира хьуна. Амма цхьа муха ду, хӀинца и Советский Союз йолуш нах, цхьа и религеш лелойтуш доцуш нах, цхьа ма лела, церковш и, массо ма и, цхьа къайла лелочу лелош хилла ду и бусалба динна, цхьацца болча лелош. И эцена цхьа дов дацар, цхьа ма дацар, ю и религеш санна, и чу ма диънехьа, и лело къаьрда а, маьждигаш, церковш, и да, и хӀумаш чӀогӀа долийна, и цхьа важа дерг гӀоле хилла санна ца олу, цхьа муха дара хӀинца, нийса аьлла цара хӀун ду шуна, и тамашийна дара эцена. Эцу хенахь, борз, суна гина ду иза, я со хьалкхийна жима стаг а ву со, и советский йолуш хенахь вай кертахь и лелош дара, дехьа-сехьа лелош дара иза. Ну, нохчалла дара-кх и лелош дерг, и бусалба дин ду аьлла къастийна а дацара иза, нохчалла дара-кх цара лелош дерг, ша дерг а дац, ахь тахана ойла йо эцу хӀуманна, дац, нохчалла дара-кх цара лелош дерг. Царна и аяташ дацара, важа аяташ дацара, шича ялой, шича ца яхийти, хӀари, важи, хӀун яа динарг мегар ду, хӀара мегар ду, и хӀумаш дан а дацара, ша дерг цхьа нохчалла дара-кх цара лелош дерг, дац иза. Церан единственный бусалба динехь ду бохуш дерг хӀун дара, и ламаз дара церан, кхин всё. Цхьа хӀума а дацара, и марханаш а вай нохчаша кхобуш хилла ду, и Мухьаммад-пайхамар хӀокху дуьнен чу а воссале дац. И марханаш дерг, ша дерг нохчийн хӀума дара, зуькарш дерг, иза нохчийн хӀума дара. Единственный марха доцург дац, и Ӏаьрбой, кхин цхьа хӀума а дацара, ша дерг нохчийн хӀума дара лелош дерг. Эла, интересно ду, и хӀума хӀинца. Хийла хьалха, и 94-й, второй год, тӀом балий, эца казахаш чу гӀора цара одноклассникаш, царна яам яра ас, и ваш, и хийла яам чу кхойкхуьй цара, яамаш ю, схьа, и хьо керста вай, бусалба вай, цхьа а бала бацара. И цхьа муха ду, цхьа нормально, мирно Ӏаш бара нах. И последний 98-й, 2000 годах дӀадоладелира и керст, салам ма ло, керстан уллехь ма гайта. И цхьа нацизм яц. И чӀогӀа дӀадоладелла. Вообще, и хӀу до сих пор иштта дац, хӀинца бара дийца ас, общаться до ас. И иштта хьалкхий ву со. Эцу хӀуман да дац, и мегаш дац шуна, мегаш дац шуна, хӀара дац шуна, важа дац шуна, и ма ала, важа ма ала. Тамашийна дац, кхечу къоман хьадеана, юха и тӀе а лаьцна, юха и къастамаш, и хӀумаш хӀунца, и хӀинца воккха мелла кхета со, и шайн хӀума чу дохьуш дуй цара. Делан къинхетам бу хӀара иштта хӀара. Хьо чохь иштта нохчий гулбелла, иштта и дийца долийна, и хӀума. ХӀунца цхьа Дала мукъ лахь, дӀа дика чӀогӀа дӀадоьрзур ду и. ХӀинца маситтаза дийца а дийцина, ала а аьлла иза. ХӀинца сан хенара болчарна а, сол баккхий болчарна а дагадогӀуш ду и хӀума. И коммунисташ болчу хенахь. ХӀинца тахана санна, бусалба дин цаьрга дийцинехьара, иза баккхийчаьрга дац. Церан куза тӀехь шелтанаш а, тоьпаш дӀа а оьхкина лаьттар яцара кхунна. Цара хьокхур яра кхунна царна, еттар яра. Коммунисташ буй, баций ца бохуш дац. Царна ца хаьара и, царна хоуьйтуш дацара и. Массерий чохь баккхийчеран хилар-кх и куза тӀе дӀаухкий, шелта а хилар, топ а хилар. Уьш дӀа а оьхкина лаьттар яцара кхунна. Царна тахана санна иштта дийцинехьара. Цара хьокхур дара кхунна царна, и шелта а хьокхур яра хьуна цара, и тоьпаш еттар яра хьуна цара царна. Сюда иди бохуш. И имам Шамил ву, Шамил, не Шамил, и цара иштта питанаш туьйсуш, и керста дин, бусалба дин бохуш, иштта тӀемаш байтина те цара? Неужели и нохчаша, керста нахаца барт балур бацара те? Вообще, барасам иштта хоьттуш ву со. Иштта хӀинца санна и бусалба динахь мегаш дац шуна керста нах, иштта бай, вуьшта бай, и втирать деш, иштта тӀом 25 шарахь, тӀом латтийна те цо, и дагадогӀу и хӀума, 25 шарахь цхьа орта барт хилла, цхьа хӀума далур доцуш. Ца битина аьлла те аьлла бара сан меца и биъна волу имам Шамил вац бусалба нехан таг. ХӀинца соьга хаьттича, иза гӀазкхаша ваийтина таг а ву иза, церан агӀо йолуш а ву иза. ВогӀуш лаьтташехь вайн нохчий бу-кх цо изначально байинарш. Вайн нохчий тӀехь ярташ ягош, араваьлла хилла ву-кх и. Цунна дуьхьал бевлла нохчий хилла а бу. И вуьйцуш волу Байсангур, тӀаккха важа Шуьхьайп-молла, уьш а, и чу вогӀучу хенахь, цул хьалха а аса гӀазкхашца тӀом беш хилла бу уьш а, аса гӀазкхашца царна. И чу вогӀучу хенахь цуьнца а бина цара тӀом. И именно вай нохчий хӀаллакдайта аса гӀазкхаша чу ваийтина таг ву аьлла, уверен ву-кх со, аса хӀуманна тӀехь дац. И вай нохчий дуккха а хӀаллак а бина-кх цо. И бусалба дин дохкуш бохуш. Вахархо, хьо нийса вац. Цо цхьа а нохчий хӀаллак ца вина. Вай нохчаша бина вай нохчий хӀаллак. Вот его предводитель. Цхьа а нохчий ве, Да, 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 да. Цо. Да, иштта, ну. И кот, хӀун хьадийр дара, хӀун дийр дара цо? Вай нохчаша бина. Да, да, да. Да, нийса ду. Адамаш, ирх ухкуш ду-кх адамаш, и дайитина бац вай, керст бай, хӀара бай боху, сан дас дуьйцу хаза суна, и дуьхьал Аллах, керст бу, хӀорш керст бай, хӀара бай бохуш, и имам ву, Шамил ву, мила ву, и цо приказ луш, дукха нах нохчий байитина бах бохуш хаза суна. Дуьхьал бевлларш хӀара хӀара бу, значит, иштта цунна дуьхьал бевлларш. Байинарш милаш бу алан цуьре? ГӀо я ду дай деш, по их расстановкам, 100% ликвидация, поддержим все. Тхан гӀо дац дай деш деш. Вайнаш боху ду, Къуръан цо перевод дина, аха, и къобал ца до аьлларг, иш вайнаш хир бу аьлла хета суна, реза воцург, цунна реза ца хилча, цара тӀаккха уьш бойу, хӀорш керст бу олий. И хир ду аьлла хета суна. Хьама а дац, вай нохчаш бай нах. ХӀинца мо йохкаламаш, гӀазкхашца кхечарна. Иштта цунна бохкабелла нах хиларх, шайн интерес лехаш. Цхьа суьйле вехна вац хьуна, нохчи бай. ГӀазкхи царна хьан баьхкина ма. А вуьш нохчи нохчи хила байш. Цхьа истори еш яра ас, имам Шамилах лаьцна. Вай цхьа нохчий цхьа хийстехь йоӀ-кӀант латтар дац. Цунах лаьцна, и юкъара дӀадаккха аьлла, короче, исламан мегаш дац аьлла, Шамилс баккхий нахана иза юьртара ультиматум хӀоттийна бара. Вукхара шаьш нахаца дагадевлла, хьовсур ду шаьш аьлча, отказ дина бара цара, короче, ялх юкъара дӀадаккха. Отказ динчарна юрт чу а лелхина, юьртара дӀа а байна, юрт цӀе а тесна, къур кегийна бохуш, шен цӀарца юьйцуш яра юрт истори чу. Ай, 1 метр йолу, Аллаху акбар! И боккха корта а бина, массо а уьрг хьайу и хӀумаш. Юха кхетахьа дац шу. Кхетар долуш дуй де вай вообще цкъа а? И суьйле чу бо бохуш. Нохчаш байина вай. Цхьа корта, боккха корта болу, суьйле чу ца байина вай. И цхьа хӀума ма, цуьнан тӀаьхьа хӀиттина байина ала зан. Собар де, сам ала, теш тахана хийцаделла хӀун ду? Тахана иштта йоккха гайина метр головастикан тӀаьхьахӀиттина. Нохчий шишнаш тӀехийшош, нохчий бистхила ца бу, чуьйла лелаш, тахана хӀун ю? Цхьа а хийцалуш хӀума ма дац, это циклично повторяется каждые полвека, век иштта истреблять деш хьабохуш бу. А бойуш берш бакъдерг дийца лууш волу нохчий вуй, уьш бу. Даимна байина бу, хӀаллакбина бу. Цу имам Шамил боху петух ван бина, это имамат цхьа хӀун аьллинг еш варара. ХӀара вайн жихад кхайкхош йолу мел йолчара нохчий бай, миччанхьа тӀекхаьчча, жӀаьлеш санна бай безаш бу уьш бохуш, хьастагӀа йогӀучу вацахь котам йолале, ша Бельгихе. Нохчи ву и вен везаш, хӀорш яц, хӀара къотӀаллин хӀумаш ека а екича, яржа а яржича, юьйла лелае шу нохчи къоман ду. Это хӀара туьйранаш дуьйцуш. Тахана а ду-кх иза, 1500 маьждиг дӀа а хӀоттина, нохчи бойуш хиъна Ӏаш верг тахана гӀазкхашна кӀелахь ву-кх, и имам Шамил вара гӀазкхашна кӀелахь. Это, церан полное задание выполнить, шен Калуге дӀа а вахана, шен пенси доху. Цхьа а хийцаделла хӀума дац кхузахь, е нах. Это ж цхьа хийцаделла хӀума дац кхузахь. Одно и то же. Бакъду-кх, хийцаделла хӀума дац, факт цхьаъ тӀехьа лаьтташ волуш, диканиг поддержка а йолуш, ара а бовлий, и Шамил верг, кхин верг, кхин верг дац, шайн шорта дац, рицкъ хӀума а чу тоцу царна, тахана дерг ду-кх иза дац, кхин хийцаделла хӀума дац. И шолгӀа тӀом болуш хенахь ас маситтаза дийца а дийцира иза. Вайн нах вовшийн юккъехь дуьйцуш дац, жамаӀаташ дац, шолгӀа тӀом бер буй, чу богӀур буй, гӀазкхий чу богӀур буй бохуш. Эцу хенахь алара ас, валла богӀур бац, вай ца баха бахьана дац. Вай дохка ца лахь. Вай цаьрга дохкалуш, эцалуш вай дацахь, церан хӀуманна тӀегӀерташ дацахь, богӀур ма бац уьш чу. БогӀур бу, вай йохкалуш йолун дела, Москва дӀаоьхуш вай ду, церан копейкаш Ӏехалуш вай ду. Иштта дан а дара иза, тахана бац вайна уьш, а? ХӀинца Европе Ӏа а баьхкина ма бу уьш, бохка а белла, иза копейкаш бахьана дац. Цаьрца чу ца беара вайна, тӀом разный предлогаш еш дац. Тахана, и Шамил Басаев, обвинить веш Ӏаш бац уьш. Уьш дац, цо динерий. А уьш бохка белла болу дац, хӀокху Европе ваха а хевшина, уьш буьйцуш а бац, дац. Цара беана бац иза цига Москва дӀа а лелаш. И мел йолу ю бохуш йолу, эца варраш царна дац, и шайн договораш деш дац. Цара дина дацара вайна иза, дац. И шариӀатчикаш, и жамаӀаташ, цара бацара и нах лечкъош, а? Дера бай-кх вай нохчий бацара уьш. А лечкъа муха беш бара уьш, и нах а? ДӀо Москвара хьа, хӀара а лачкъаве, хӀара а лачкъаве аьлча а бай дац, и муьлхарг лачкъо веза а ца гӀара царна, муьлхха хьан тӀе керта ваха веза а ца гӀара царна. Цара хьан аьлларг дан а деш, дӀалелаш бацара уьш. Ямадаевгара иштта бацара, вуьш а иштта бацара. Новкъа довга дара. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву-кх. Им хууш ма дуй вайн, 100% шу массо а дарий, хьалха дуьйна. Цхьа хӀума дац, чохь долуш хьолахь дӀадоьдуш. Арахь берш, тем более, Западах шайн дела а вина Ӏаш бу. Всё, вот Запад щас победит, нам вот, тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал, понимаешь? Ку-ку. Путину ша хӀоттайойтур яц боху. А вай, иншаллах, Аллах базанаш хӀиттург ю. Вай Аллахо пурба лохь, вай ницкъ кхочехь. Масала, тахана вай лелош долчунах, вай беш болу балхах, яра кӀезиг хеташ, вай гӀийла хеташ болуш болу, вайл чӀагӀбелла болу вежаршка а боху вай. Валлахи, юха а тӀаккха нийса дерг дуй, хьан билгалдаьлча, коренными зубами Дала мукъалахь аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Билггал хьан билгалдаьлча дуй. Кхунна Аллах Путин ву, оказывается, коренными зубами лаьцна дуккха яра аша. Дукха хан ю церан лаьцна. ХӀинца дӀахьоьцуш бац уьш. Ку-ку, Путино ша хӀиттийтур яц муха бахара. В этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом. В этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с Мы восстановим Советский Союз, и у нас будет преимущественное население, преимущественно исламское население. Мы восстановим Советский Союз, и у нас будет преимущественное население, преимущественно исламское население. Мархана къобалдойла, иман, ислам массара чӀагӀлойла. Мархана. Хезаш, хочу цхьа идею сан предложить, цхьа, каждый раз хочу цхьа бусалба саг массо а вала, цуьнан царна цхьа нормальный спор ма ца хуьлуш. Я ара воккху иза, либо ара эккха иза цхьа вон мел даг оле. Цхьа дебаташ еш, цхьа нейтральный площадке чу дика хир дара аьлла идея яра сан предложить, иза тӀелаца интересно долчо шен цхьа канал йина, группа йина, шен-шен хенахь вовшах дебаташ ма йойтуш, оцу хӀуманна тӀехь следить деш, интерес юй царна оцу хӀуманна. Церан чат юй? Йоцуш ю кхо. И чат йолуш юй? А, хеза суна, Дани, дагадогӀу суна. ХӀинца лелош вуй болх? Аьлчхьана хьада бусалба саг ваша хьавалве латийр ю хьуна. Аса на регулярной основе, имеется в виду, ши-ши цхьа заявкаш еш шена къамел дан интерес вац, любой цхьа къамел дан интерес волчо заявка йо админниг, цо свободный хан йолчу хенахь цигахь цхьа, допустим, каждый день три слота хуьлу оцу, по графику свободных три слота. Бусалба кхо саг оцу кхаа слот чу вазо, царна дуьхьал дебаташ еш верг кхаа слот чу дӀанисло, там, один слот — это 1 час, допустим, 20:00 дӀайолало, 21:00 дӀайолало. Потом второй слот, потом третий слот, 11 даллалц, 12 даллалц. Ойла дика ю ахь. Ойла дика ю ахь. Ма гӀо аьлла оцу чат чу, команду дала, мусульмане дали команду. Не ходить, никакие дебаты. Шаьш бохург ма де. Ну, а вот как раз таки. Автор, знание надо, ойла дика ю ахь, но дац а дуьйцу, барт ца хуьлу цу хӀуманна тӀехь, алсам висний. Вайца керлаве, ну, хьалхе дуьйна чохь хилла кхетар вара. Ткъа барт хила дӀа ца доьду хӀинца. Хала ду цаьрца, барт бахьана да, лело, юкъаметтиг лело хала ду цаьрца. Ну, хӀинца, со санна волу цхьа на трёх стульях вехашчунна къамел дӀагӀорг дац цаьрца царна, допустим, церан чат чу ваьлла хьовсаш, иштта вариант яра предложить де, муха хета шуна, шу реза далахь, иштта цхьа дӀадазорг дара аш шу аьлла, церан цхьа чат чу ваьлла вистхилча, хӀун аьлла до цара, яхийта кху чуьра ара аьлла до цара. Ахь бохуш. Ахь бохуш долу хӀума ду. Керстанаш бац, христианаш, цаьрца дӀагӀур ду, бусалба нахаца. Къамел да, хӀума да, ца вац царна всё равно. На первое время керстанашца чу тоха мегар дара, уьш всегда за бу моьттуш ву со, цаьрца. Со вуьйш, вай цаьрца къийса хӀума ма дац, со вайн зе ца до цара, вайн зене бац уьш. Вай къам Ӏийзош бац уьш. Бац, бац, я имею в виду, потихоньку дехьа долу, я имею в виду, цунах цхьа нормализоваться ма динехь дуй, оцу дебаташ, оцу вариантах дика гӀуллакх хила дӀадуьйцучу хенахь, уже потихоньку переходить уже дехьара группа чуьра бегаш. Мне кажется, ладегӀа болабелча, царах волу саг ладегӀа вуллург ву первое время, а потом ас дерг ду шуьца къамел аьлла, хӀоссийла ю цо, цу метте подловить веш. Керстанашца вай цхьа а дов дац, вай цхьа а дин тӀе ийца тхертина бац, аша суна дагадогӀуш. Цхьа шу хьалха дуьйна чохь волу, кхетар вара, дуьйцуш долу, бесполезно дуй. А хӀун хилар цо, Дени, продолжить ца дира цо, сацийна цо вай гӀуллакх? Дени, суьрташ, там, телефон номер, массо а ма яхтина, корта боккхур дуй, урс хьокхур дуй бохуш, боккхур кегийнера цо. За границей вац иза, неизвестно, аноним вац иза, как-то дац цунна шийга санна дагадоьлча. Аноним вара иза, дӀаваьккхинера аноним волчу. Гучу муха ваьлла иза? Цхьа телефон номер ду, и аноним йира цунна. Ла вежарш бусулба. Ну, тӀаккха кху чу ма бу аноним, шорта, вообще, цхьа а лацалург воцуш, кху чу ма бу, группе чу, де группе чу, дӀасай интерес хилча, тӀаккха оцу дени меттан, нагахь санна, дени кхидӀа лелош вацахь и болх, дӀа ца лелабо аьлла хаттар дара сан, потому что действительно интерес цо вайн Пхьармати оцуни малор иза ва, цхьа Омар иза, короче. Цуьнца дебач ладегӀнера, суна интерес яра цаьрга ладегӀа. И сан, может быть, не все дебаты будут цу шинна сан, может быть, где-то будут новички друг с собой спорить, дебат шу шаьш. Автор бусулба стаг вац, къовсавала хьуна карийча, площадка карор хьуна, апологетикси, разные сторонние площадки карийча, и шолш ю, ци хьавалийча хьуна. Оцу сайт чу ваханиг цаьрца вайца къамел динарг вуй, и церан корта боккхур бу аьлла-кх цара. ХӀун церан сайт чу аьлла, ца кхийтира ас. Дебатчех. А, шай-шайра корта боккхур бу аьлла цара, дебат. Да. Да, да. Автор, хьуна кхеташ вац, моцна дӀадоьдуш ду. Со хьо чуьра, сан вообще хьо чохь вист хуьлуш хеззаг, уже всё, тӀе эшкал тӀе бохуьйтинарг. Шиш Ӏадош ма буй уьш, это лайш. Цо вообще цхьана а йогӀан йист хила йиш яц чу. Иштта атта ма дуй. Цхьа ла ма де хьаьлли, муфтис я имамис там. Чу-чу ма довла, всё. Хьо шайха хи бу, мулла хи, всё, подчинение ма, лай ма и бусалба стаг. Шен мнение хила йиш йолуш шайх лай. Шега мало хьаьлла, мнение тӀехь ел дӀаяьлли, ши ду, Ӏарбой гуреш, бардалчу ца вогӀу хьо иштта ца волчу. Маршалла ду массаьрга. Шо, Идра. Ира, цунна аттам боккху, церан корта цхьа а дина хӀума а доцуш волу стагана, корта боккхуш волу стаг хац, оттаделла вуьйш вац, гина а вац. ТӀаккха вай а боккхуш волчу нохчий долу и нехий ма атта боккхур бу-кх цаьрга. Оха дуьнен тӀехь бусулба а боцуш миллиардашкахь нах бу-кх хӀинца. Церан коьртеш догӀур ду-кх цаьрга шайн карадаьлча, дац? Но цара даха а даьккхи бакъдерг, Магомед тӀера и коьртеш дохуш, Магомед ма ву хьавеана. ХӀокхара вац баьхча суна-м хеза хьехам беш, и урс хьакхаерчара бохуш хезна-кх суна. И Магомед хьекха урс вайна тӀедиллина ду бохуш, суна-м цара дуьйцуш хеза, хӀинца хӀокхара хӀуъа баьхча суна хеза-кх. И ца хьакхийта гӀиртинарг ву-кх со, масуьттаза урс ца хьакхийта гӀиртина-кх со. ХӀунда аьлча нохчий арш хьекха йиш йолуш бац шайн цхьа махках, тӀом беш шайн махка паргӀат баккха гӀерташ болу нах бац. Цхьа Магомедас урс хьаькхи, цо урс хьаькхна аьллера бохуш, вай неӀ бех беш хӀума а деш, и вай национально-освободительное движение юй вай лелийна йолу. Къоман маьршо тӀехь бина болу. И хӀорш подменить дина вай джихад деш ду, урс хьакха мега, цо хьекха, хьекха тӀедиллина ду бохуш, и хӀумаш хезна стаг ву-кх. Со цхьаммо шок лекхар дуй суна, цхьа шок лекхар гур ду-кх суна, сайна хезна дела. И ца хьекхийта, масийтта меттехь ца хьакхийта гӀоьртина ду-кх. Дела ду-кх. ХӀинца биоза кара гӀазкхи баьхкина. И ца хьакхийта гӀиртина-кх со. Но и хьакхийтинарш муьлш бу, хьехаме ладоьгӀна, вай нахана арш хьекха йиш йолуш ма дац, вай цӀе, къоман цӀе бехъеш. А вай хӀума ма дац. Пам Магомедас хьекхи хьекха, Ӏарбоша хьоькхи хьоькху, но нохчаша ца хьоькхий. ХӀара хӀумаш дуй вай? Цара хьакхор ду. Церан нохчийн къомаца цхьа хӀума дац, нохчийн къоман маьршоца дац, цхьа хӀума долуш нах бац. Нохчий бу бахар бен ду. Цара-м хьакхор ду хьуна, суна, хьанна. Бусулба дин хьанна шу, хьанна къахетаме ду дийций шу? Бусулба нах шу, хьанна аша и къахетаме дуй, Магомед къахетаме хилли, орш хьоькхуш волу стаг къа хьанна къахетаме хир ву? Ярташ тӀе а леташ, ну, нохчаша шайн наношка дӀа ма белара уьш, шайн нана дуьненна а гуш, нохчаша шайн наношка дӀабелара заложникаш, пленный буй гӀазкхий. Нано, ну, хьахо российская армия сказала. Урс ца хьакхийта гӀоьртина суна еш, суна хӀин дагадогӀу иза момент, и ца хьакхийта гӀоьртина. И урс хьакха гӀоьрташ, цу эцхен юкъа вацара эцу жамаӀат. Хьало. И урс хьакха тӀеоьцуш волу гӀазкхи, тхан юьртара эцу гӀазкхичо шен тӀе вохуш-вохуш, доьхьаш вийна-кх урс хьакха тӀе вохуш-вохуш. Вуьйр вацара хӀара, урс хьакхаца воьдуш, шен хила ма-веззара тӀемало а хилла, шен хӀун дан деза а, вукхо тоьхна вийна. Вуьйр ву дера, хьо урс хьакха тӀе воьдуш. Хьан ма вуьйр ву, шен урс хьакха тӀе лазийна волу. Нийса а вуьйр ву-кх цо. Хьо нохчийн цӀе бехъеш ма ву. Да вай арш хьекхар, да хӀумаш леладар, вайн бале а даьлла, вай къоман кхаьчна, бусулба наха, битӀахь бусулба наха, вай къоман кхаьчна, вай къоман цӀе ма ю вай бехъе. ХӀокхарна урс хьакхор ду. ХӀокхарна мегар ду, ас хьакхор дац. Ас кхечу до акхарочунна хьакхор дац ас. ХӀокхара, хӀорш, бусулба боцуш мел бу вайна, а? Миллиардашка хӀокхарна хьакхор ду хьанна, Магомед цӀе аьлла, Магомед хьекха дера, Магомед къахьоьгуш лелла стаг ма вац, хьанал хьарам до ярташ тӀе а лечу, нана тӀе а лечу, лелла бахамаш хьабохуш, лелла стаг ву, конечно, цо байа а ца байча, цхьаммо цунна бахам хьалур ма бац, и юьрт тӀе а летта, юьрт хьа ца яьккхийса, юьртарчу бахам цунна дӀалур ма бац. Акъ уьш байа а байина ца баьккхичун бахам боккхийла ма яц. И биргад цо шега бахам боккхуьйтуш долчун, и биргад тӀехӀуттур ма яц. Цуьнан бӀаьннашкахь хилча дуьхьал тӀехӀуьттуш. Дуьхьал кхо-виъ хила, кадо лууш, йоккха караван ладийча, дуккха карабе чӀагӀ кхий тӀехӀиттина. Хайбар хьаяьккхинчун вообще дукха тӀехӀиттина, уже эзаршкахь, аккха уже Макка яккха йиш йолуш хила. ХӀунда аьлча дуккха бахам карабе. А, хӀокхунна тӀехӀиттича, вай вукху дӀа ма доьду, вай каро ма йогӀу. Юха и веллачул тӀаьхьа ду, эц сасанидов, царна тӀера эзаршкахь, цигара говранаш, байнаш, эзаршкахь нах хьабалош баьхча, ахь кхин вовшашкахь вай дӀа а вай, вай хӀокху гӀамаршкахь кхин хӀума а йоцуш Ӏаш ду, вовшийн лета, вай юха тӀелетар ду, вай юха тӀелет, юха теттал бахам хьабеана, вай а мел верг меттахваьлла. О, 96-й годехь муха дарц, тӀом бан баханаш кӀезиг бара, юха нормально чу теттабелла, юха 48 часов долу, дӀабойда. Юха паргӀатдаьлла чу бедда и гӀала яссош дац. Вай, иштта ма ду хӀара, хӀорш бац, хӀара нах бац хӀокхара, урс хьанна хьакхор ду, кхин къахетам, яхь, юьхь, хӀокхо хӀун динера те, со кхунна урс хӀунда хьокхуш ду те, аьлла дуй, и кхетам церан ба ма бац до, Магомедс хьеккхай, Магомедс хьакха аьлла бах. Хара хьакхор ду. ХӀокхара нохчий къахетам, яхь, юьхь, къоман маьршо, цхьа а хӀума кхера я яц. ХӀорш хӀун нах бу ца хаьа суна. ХӀорш цхьа элар-бахар тӀехь дац, сайна цхьа хӀумаш гагийна, хӀокхера хӀумаш хаза, хеза кхел лелорг гина, мел ду-м гагийна бац иза. Вайн хӀара-м дош ма дац. ХӀара къоман тӀехь лелош дерг, хӀара хӀумаш цхьа молла лела а ду, хӀара къам шайн ден мерах доуьйтуш. Цхьа туьйранашка ла а ду, хӀара туьйранашкахь даха йиш йолуш ма дац хӀара къам. ХӀара цхьа туьйранашка ла а ду, хӀара къам хӀаллакдайта йиш йолуш дац и. Аша до цхьаьнга ладоьгӀнера аьлла, цхьа Ӏарбо шайхе ладоьгӀна, хӀара къам кӀелкхосса йиш ма яц, и шайхо хӀара бара, важа бара аьлла. 10 шайхо, 1000 шайхо хьехамаш бахь дуй вай? Вай къам, вай нохчий дай вай? До цхьа Ӏарбий шайхашка ладоьгӀна, хӀара къам дӀакхисса, схьакхисса йиш яц и? Вай тӀом беш волу стаг шен махка, хӀара АллахӀ дуьхьа дац, хӀара цхьа а лоруш дац, ахь лелорг хӀума дац бохуш, хеза ма ду, АллахӀ дуьхьа дац. Вай со сайн махка тӀом бе, АллахӀ, какой АллахӀ дуьхьа? Вай хӀара махка, хӀара джихад ду, джихад дац, лоруш дац, АллахӀ дуьхьа дац. Вай хьайн махка. Короче, Ӏарбеш дуьхьа дац. Хьан нохчий махка ма хьан кӀезиг бан Ӏарбош, хьан махкан бала хуьлийла ма дац. Цара хьан хӀума кӀел а дити, шайн хӀума дуй ду, шайн гӀуллакх чекхдаккха бахь хьуьй, шайн джихад. Хьан къоман кӀезиг бала бу, бан хӀумаш хеза ма ду вай, цхьа элар-бахар доцуш. И хьехамаш хеза ма ду вай. Вай хьоькхур дац цхьанне урс. Но Дала мукъ лахь, хӀокхаьрга хьоькхуьйтур дац вай. ХӀара хӀумаш юй, хӀара гезарий юй, хӀокхаьрга хьоькхуьйтур дац, хӀокху чохь хир юй масийтта газа, шоьга нохчашна арш хьоькхуьйтур дац вай. Хетий шуна? Аша-м шайн ка даьлча хьакхор дуй хууш ду, аша хьекха а хьекха, аша хьанна а хьокху. Но шоьга, вай хӀун дира шоьга? Нохчашна арш хьоькхуьйту. Вай хӀун дира ду, хӀара нохчийн къам хаза гӀиллакх, гӀуллакх хӀума а до, шайн нохчийн къам ма маьрша, бертехь дӀанисдо хьовсур ду. Шоьга декъа а декъийтина, арш хьоькхуш хӀума а деш дуй, шоьга хӀара къам ма аьлча, хӀума леладойтийла яц вай. Аша декъа а декъа. Вай хӀара къам цунах цхьа къам дина, барт болуш хӀума а долуш, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш долуш, вай маьрша а йолуш, цунна тӀехь цхьанне урс хьекха дезар доцуш дуй, вай и хӀума дийр ду. Шоьга хӀара арш хьекхийта йиш яц вай нохчашна. Кхечу къаьмнаш болчаьрга шоьга и хьоькхуьйтур дац. Аша нохчашна хьокхур ду, нохчашна Дала мукъ лахь хьоькхуьйту. До, да, дан, суьйлийн махка шоьга арш хьоькхуьйтур ма дац, шу даханчу шуна динарг хаьий вайна? До цхьа бабан кабардинаш шоьга арш хьоькхуьйтур дац, гӀазкхаш хьоькхуьйтур дац шоьга арш. А шу хӀун дан дахка до, нохчашна хьекха дахка? Вот шу нохчий дуй те аьлла, аккха ойла йир ю вай. Бусулба-м дара шу. ХӀунда аьлча шу цхьа нохчий хӀума шу дезаш дац, шу бусулба. Но шу арш ца хьекхийта, цхьа хӀума дан дезаш ду тхо. Шу нах дуй до, арш хьоькхур дуй, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй бохуш. Бусулба вац, нохчий вац, хӀара, ахьа хӀун дай, хьо нохчий вац, до, хьайн Ӏарби махка дӀаван. ХӀара нохчий махка Ӏадда а бити. Хьуна нохчий мотт ца беза, нохчий гӀиллакх ца деза, нохчий маьршо ца еза, хӀумма, аккха дӀаван хьо, хьо цаьрга тӀелоций хьажахь. Саудовская Аравия гӀой дуй, деза латта, цигахь тӀелоций, цига Ӏе хьо, тӀелоца ца лоца хьажахь. Хьо цига воьдучу маса эзар доллар оьций воьду хьо, а? Хьо хьайн декхар кхочушдеш волчу хьоьга ахча хила дезаш дац. Еза меттигел хьо цара вуьш тӀеваийта везаш ву, кхетий, хьуна гӀо дан дезаш ду. Хьо ахча ца делча, хьо цига кхочий хьажахь, а? ТӀулг гонахьа хьийзаш волу дуй, тӀулган куьг отта гӀерташ лелош дерг дуй цигахь. ХӀара миллиарды, миллиарды галактик, сотни миллиардов галактикаш кхоьллина ву, представьте. Иза малх 1 миллион 390 тысяч, 1 миллион 400 тысяч километр ю диаметре. 1 миллион 400 тысяч километр. Ну, латтал 100 раз яхална диаметре боккха бу. Малхал эзарза даккхий седарчий ду. Там Бетельгейзе, Альтаир, Альдебаран бохуш, дуккха даккхий седарчий ду. Иза представьте, малхал эзарза даккхий седарчий ду, миллиарды, миллиарды, сотни миллиардов галактик, шу хӀора галактикехь, представьте, вообще седарчий ду. Цхьана галактикехь миллиарды седарчий ду. Вай галактикехь до 400 миллиардов седа бу баха, Млечный путь галактикехь. Диаметр 100 тысяч световых лет ю баха вай галактика. Представьте, эццал галактикаш кхоьллина, Магомед 7 векехь гучуваьлла ву. Аха, миллиарды шерашка хьалха хӀара галактикаш кхоьллина, миллиарды шерашка хьалха. Магомед 1400 лет хьалха юкъаваьлла хьажахь. Представьте, цхьа галактикана Магомед отношение йош вац, цунна яц, хӀун ю ца хаьа. Магомед валий хӀара, Дала хӀара мел долу миллиарды шерашка хьалха кхоьллина ду-кх. И представьте, 7 векехь Магомед вогӀу. Магомедина хӀара латта кхин ма дац. Цунна хаа ма ца хаьа хӀун ду. Ну, цунна хаьа, гонахьа болу нах акха буй, Ӏовдал буй. Ну, потребность яккхий йолуш ю. ХӀунда аьлча шена зуда, бераш дош яй ду, ехаш хилча, и мигга цунна ялийна цо. Ца ялийна шен хеннара шен жимниг. Ну, ехаш ерг ялийна цо. Цунна ехаш ерг язда цунна, кхетий? Цунна ду, цхьа еза елла хӀара де аьлла ца еза. Ца ялийна, шен ехаш ерг ялийна цо, ахча дерг. Цунна ахча доккху, конечно, хьан потребность яккха хьо марзвелла хилча. И шен аьтто бан гӀиртина стаг ву, шен зударш тӀехь шен там беш дегӀан вукъа вар мел ю а вар шен грабить деш хӀума лелла стаг ву и. Представьте, иза Аллах эр ду-кх вай. Создал сотни миллиардов галактик. Цхьана галактикехь миллионы, миллиарды седарчий ду. И цхьа латта дац цхьа Млечный путь галактикехь, Солнечный система кхул этехь, 14 тысяч, 13 тысяч диаметре цхьа латта кхуллу цо. Там, представьте, сотни миллиардов галактикаш ю. Эц Млечный путехь, эц галактикехь цхьа седа, эцун гонахь хьийзаш цхьа латта кхуллий, кхин цхьа а хӀума эц Аллахана гуш дац, цхьа а мел долу дисдина, эццал миллиарды, миллиарды галактикаш йолу, эц латте а хьоьжуш, эц тӀехь хӀун ду хьоьжуш воллуш ву кхин. Магомед вайтина цо 7 векехь, хотя миллиарды лет и галактикаш хилла ю, мел долу ма хилла ду. ХӀара Магомед вайтина, моьттур ду, хӀара галактикаш, хӀара мел долу ма 7 векехь гучу. И хьоьжуш ву-кх эц нахе. Эц латта тӀехь боху. Кхин цхьа а хӀума гуш дац. Я до Ахьмад, ас бохург деш вац, цунна ша дан дезарг дийр ду. ХӀа, Къуддус нормально ву. Хьоьжуш Ӏаш ву. Кхин дан хӀума дац цунна. Кхин хӀума деш вац, и латта бен гуш хӀума. Представьте, среди всего этого цхьа латта тӀе хьоьжуш Ӏаш бу-кх. ХӀорш хӀокху. Шу джихад тӀе хӀунда, ма дина джихад хӀунда ца ду? Аша дораш бай хӀунда ца бу, хӀара хӀунда ца ду? Оццул Дела къайлаелча тӀаьхьакхиъна-кх уьш. ХӀинца цунна коьрташ долу ма хаьа кхарна. ХӀинца цунна нах байийта безий хаьа цунна, и деза хьенан деза дуй хаьа, хӀорш Ӏарбой базбина бахкийтина буй мел долуш. Хьажахь, представьте, эццал миллиард гала хӀинца Ӏарбой беза буй бахкийтина, хӀара дуй, вай, хӀара, вай цу, аша ма пайда боцуш ваьккхина Дела, а? И Аллах ву и, но Дела ма вац. Дела кхин ма ву. А Аллах это арабское божество. Камень. Ну, цунна мега Ӏарбой, хӀунда аьлча Ӏарбой шаьш бен кхин беза хетийла, цундела, конечно, Ӏарбоша шайн мотт беза бу эр, кхиниг эр ду. Церан тӀулг хир бу беза, хӀунда аьлча важа тӀулгаш цара дӀадаьхкина, цхьаъ буьтур бу эр. ХӀунда аьлча Магомед цхьаьра тӀулг са бу, шу тӀулгаш аса дӀадоху, шу эша а бина. Абу Суфьяне шайн тӀулг хилар бу, Абу Суфьяне дӀабаьккхина ластийна. ХӀунда аьлча шениг гой, шениг чӀогӀа болу дела. Вайн хӀара шок лоькхуш. Моьттур ду, хӀара эццал галактикаш, хӀара латта тӀе хьоьжуш Ӏаш ву-кх Дела. Цара хӀун леладо? Аса, хьуна, жимӀин аса яла а ялийтина, мегор ю хьуна бохуш, йо, цӀока кхуллуш. Вай кхин коьрташ хӀума эццал адамийн лааме а валийна, и дац, и Дела. Цхьа пайда боцуш ву ваьккхина. Эхь ма ду хӀара. Ахь хьоьга иштта лела боху, дера ма лела. Ахь дуьйцуш долу туьйранех сан тешийла ма дац. Хьо мел хьекъал долуш ву, хьо до Ӏарбой, мел Ӏарбой цӀена хилла, мел хьекъал ду, мел гӀиллакх ду, церан хууш ма ду вай. Ва цара шайн туьйранаш кхоьллина, ахь соьга туьйранаш коча доьхкина къам, тӀаккха ахь ла ца дугӀу, ас хьуна урс хьокхур ду олий, хӀокхара арш хьоькхуш и къаьмнаш охьатаӀийна дайа а дойуш. ТӀаккха кхин бала ца бала цара и тӀелецна и туьйранаш. Церан хьараш дуьйцург туьйра ду олийла ма ца хилла, цара вуьйш ма хилла, дан хӀума ца хиларна тӀелецна цара туьйранаш. ТӀаккха вайга хьадогӀуш ду, дайша динера бохуш, вай иштта хьадеана хӀара. Но тӀелоьцучара ницкъаш тӀелецийтина ду цаьрга. ТӀаккха кхидӀа бохучара ду, дайша динера бохуш хьадеана и туьйранаш. ХӀунда аьлча дайша дуьйцу. Но вайна и туьйранаш ца довзар хьалха хица ма-дарра девзара вайна. Иштта хӀара цец волуш. ХӀокхара-м хьакхор ду урс. Уьш адамаш ма дац. ХӀокхеран историс, хӀокхара 300 миллион таг ма вийна бусулба дин доккху бохуш. Хеташ, историяхь дуй, хӀокхеран эхь бехк боцу нах ма бу кхеран бай. Зударий, бераш мел деш ма ду кхеран дай, къа а ца хета. И шен махка ларбан гӀерташ таг вийча, дисина зудабера, жима бера, воккха таг кхара хӀун деш хила? Уьш ша бухкуш хилла-кх. Мел юм хьан а йоккху. Уьш Ӏадбучу хила моьтту хӀара таг вийна оха, шо, шо Ӏад эшо аьлла. Бахам хьан баьхчи тӀехь уьш эц адамехь ахча луш ма хилла. И ма ду кхара лелийнарг. ХӀара вай дайша и дин ца лелийна вай, цхьа хӀума ду моьттуш, ламаз, марха, Ӏарбой дин ца лелийна вай. Вай Делах тешаш хилла ду, и АллахӀ бохуш ца ле, эца юккъе ламаз АллахӀ аьлла, но хӀун ду кхеташ дац. Вай Делах тешаш, тахана а ду вай Делах тешаш. Но вайн цхьа хӀума хаьа, Дала и хӀумаш леладе ца бохийна хаьа вай. Са Ӏарбий махкахь вахте цхьа хӀума а дац. Ас эццара миллиардаш кхоьллина, галактикаш кхоьллина, Дала муха эр ду, уьш до цхьа латта тӀе ойла йина, эц адамаш, эц латта тӀехь до цхьа кус, цхьа агӀо ю шу, цига вахте ар ду шу. Эц латта тӀехь вахте, вай, цига хӀун Дела? Ва цо муха боху до иштта цхьа кхоллах, эц Арави, эц агӀор вахте ар ду шу. Представь, среди всего этого цхьа латта ду цига иштта. Дога а дирзина, шу вахте аш дац, шу сехь тешаш дац бах цо. Шу аккха догур долуш ду шуна. ХӀара Магомед аша къобал ца вай, шу догур долуш ду шу. Я, и латта хӀума йоцу хӀума ма ю и. Солнечный система хӀума йоцу. А солнечный система санна, эц вай галактикехь 400 миллиард ю бах. А всего галактики миллиарды, сотни миллиардов галактикаш ю. ХӀинца и тӀехь кхуьуш болуш. А хӀорш мел долу ма тӀехь кхиъна кху эццахь. Представьте, и хӀумаш ца хаьа кхаьна, но АллахӀ хӀу бах, Дала хӀу бах хаьа, цуьнца къамел дина борш, цо мел долуш хаьа кхаьна. Цо хаийтина кхаьна, шен къайленаш мел йолу дӀайийцина кхаьна. ХӀокхаьрга дуьйцуш делкхи, со иштта ву шуна, хьалий волу суна, вахьа ву со, йоза йода, сара до, дагор ду бохуш, хӀокхаьрца къамел дина цо, хӀокху нахаца дац. Хьажа, тамашийна. И минутий хьанца дина цо и къамел? Эла жуьгташ цара шайнаш шаьш бийцина, Ӏарбаш шаьш бийцина. Шаьш хьалаш, это арабские истории, как и вукхеран шайн жуьгтийн историяш. А вайна хӀара кочу вехка, хьо реза вац? Конечно, цара иштта байина дера нах, хьалха тахана автоматаш, хӀумаш ма ца, урс хьокхуш хилла, тур тухуш хилла. Къа ца хеташ тухуш хилла, эзаршкахь бойуш хилла нах. Ва цхьаъ вийна Ӏаш ма ца хилла, ас кхоъ вийна туьйра ду суна олуш. Цо кхидӀа байа а бойуш, цунна таг вер хӀумма ма ца хилла, цунна бахам хьан баккха безаш вай, цунна бахам хьан ца баьккхича, цунна вехийла ца хилла, хӀунда аьлча и къахьега лууш ца хилла, шен доьзал кхаба, тахана школе дӀа а дахийтина, хьан бер школехь доьшуш долуш, хьо балха а вахана, или хьуна цхьа пенси луш хӀумаш хилла ма дац, хьо кхидӀа ваха, хьо хӀун дан дезаш, хьайн ваха, хьайн доьзал кхаба, цхьанах тӀе а летта, хӀума хьаяккха езаш хилла, или эхь къахьега дезаш хилла ахь. И ши хӀума бен хила а ца хилла. Или эхь къахьега дезаш ву хьо, хьайн доьзал кхаба, или цхьаьнгара хьаяккха езаш ву. ХӀорш хьаяккха, гӀамаршкахь къахьега хӀумма а дац хьаяккхар бен. Ас бахьа, колодец тӀехь къуьйсуш, и цхьа колодец бахьана долуш, вовшийн байа а бойуш, лелла бай хи къуьйсуш. Вай махкахь хи къийса а ца оьшу, вай къийса, уьш санна вовшийн лета деза дац, нохчун де хӀарра хи вахьа оьхуш хила ду вай мелла. И хи бахьана долуш летта нах бу, уьш къа ца хеташ вовшийн дуй. Вайна юкъа ма разница яй. Вай царна тӀехь пайда боцуш, цундела вайна къоман хилларг гуш ма ду вайна вайша. Царах тарделча дуй, церан хӀумаш хьалаэца дуьйладелча. Дистхила. Хац вац, цхьанне хӀуманна тӀехь дац. Цхьанне самое главное, вайн вешан хаьа, вайн дац, цхьанне керта дахана, цхьаьнгге хӀума бохуш, я бохур долуш, я царна а ма ца дахана, томара, цхьанне керта гӀиртина дац вай. Эзар шераш хьалха вешан Деле а волуш, хьадаьхкина нах ду вай. И Мухьаммад пайхамар хӀокху дуьнен чу а валале, вешан Деле а волуш, вешан гӀиллакхаш долуш нах ду вай. Цхьаьнгге вешан Дела тӀелаца везий, Дела нийса вуй бохуш, цхьаьнгге хӀума беха а дац вай. И обязательно вай ду теша, цхьанах тардала дезаш дац. Вай гӀиллакхех баккхий а беш, вай лелош долу хӀума баккхий а беш, И дӀо Римский империя, Египетский империя, хӀун дина империя, Чингисхан, Темирлан, ша верг вайх воккха а веш, лела ма бара уьш, дац. Тахана и цхьана дийнахь муха хадор ду теша, вай хӀинццалц хьадеана долу и адамал бохуш долу хӀума, и нохчалла ду иза, и адамал бохуш долу хӀума Дала кхоьллина долу, и цкъа хедийр долуш а дац, мел долу хӀума, и адамал я тӀехь нислуш а дац, юьхькӀам хуьлуш а бац. Ткъа и тахана вешан адамал лардан гӀерташ дара вай, цхьаьнгге хӀума бохуш дацара, цхьаьнгге керта гӀерташ дацара. И адамал лелайо бохуш, юха а, юха а вай хьалха а кхуьйсуш, вайн тӀехь издеваться а деш, вай дайшах баша а ца беш, чӀогӀа нах хилла уьш, хӀинца тахана тӀееана хьал ду хӀара, хӀо кхоле хьаьжча, хӀо дика хьаьжча, и тахана, и Мухьаммад-пайхамар вуьйцуш берш, и шариӀат дуьйцуш берш, селхана дийцинарш, тахана дуьйцуш берш а, кхана-м дуьйцур дац цара, хӀунда аьлча и шичаш еттар ю царна, нохчаш еттар ю. Нохчаша айбина лелийна дара и бусулба дин. Нохчаша тахана вахьа а кхуссур ду, хӀунда аьлча шайн адамаллица а, нохчаллица а догӀуш доций хаьа, тӀаьхьа а кхуьур бу. ТӀаьхьа ца кхиънарш тӀаьхьа кхуьур бу. Кхана Ӏуьйранна эхь, бехк хир дац цаьргахь. Царна хетар дац, хӀунда аьлча уьш муьлхха чӀагӀо шайн, и доьша довха хилчахьана, ара а бевлла, лелла нах бу уьш. Кхана а эхь, но бакъ ду, шичаш ца еттача буьтур бац хьуна уьш. В первую очередь ас нохчаш еттар ю хьуна царна, дац. Хьан дуьйлал воккхий бохуш дац, жоп а доьхур ду хьуна цаьргара, Дала мукъалахь шен агӀо хир ю. Самое главное, соьга кхаьчча дац. Ас Далла хьалха, вай волуш ву иза а дац. И цо вайн пайхамарш а ца бахкийтина, аяташ а ца доссийна, я Къуръанаш а ца доссийна, цхьа хӀума а ца доссийна, вайна и хаа а хаьа и вуй, цо вай кхоьллина дуй, тахана вешан хьал ца девзаш а дац вай, хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш а дац вай. Цо вай цкъа а юьхьӀаьржа хӀиттийна а дац, вешан адамаллица а чекхдовлуш хенахь. Кхане яц-кх церан, хир ю аьлча бакъ дац, ткъа вай-м ю, кхане а ю вай, ламе а ю вай, цӀаке а ю вай. ХӀара дуьне мел ду, мел лаьттина ду, мел лаьттар ду, всё равно бух боцуш дац вай, тӀаьхье ю вай, ала а йиш ю вай, дийца а йиш ю вай. Цхьаьнгге хӀума бехха а дац вай, цхьанне тешнабехк бина а дац вай. Дала мукъалахь. Ну и тахана хӀинццалц нохчаша хьала а айбина лелийна дара и дин, цунах а оха дуьненна баккъал цхьаъ моьттинера. ХӀинца тахана нохчаша и дӀахьур дац, хӀунда аьлча боьрша доцуш дуй, оьзда доцуш дуй, гина иза, гуча а даьлла иза, цундела нохчаша шича еттар ю, иза массарна а тӀе. Шичой оьгӀаз бовла буьйлабелла уьш, нана а чам боцуш йийца буьйлабелла уьш, мел дара хӀума боьрша доцуш, оьзда доцуш дац, хӀума доцург дина дац, динехь ду бохуш, буьйлабелла уьш, оьгӀаз бовла буьйлабелла уьш, цундела шаьш леххарг карор ду царна. Дала тӀаьхье беркате йойла, вайна хаа деза, вешан адамаллин тӀехь вай лелаш делахь, вай юьхькӀам болуш, вай дайша санна дӀалелар дуй кхидӀа а. Эс тӀехь маслаӀате а долуш, ийманехь а долуш, цӀене а долуш, хаза а долуш, вешан Ӏедал лар а деш, чекхдовлахь, вай юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна. Вешан йиша-ваша а дешир ду шуна вайх, шича-маьхча а вешир ву шуна вайх, вай лулахой а бешир бу шуна вайх, нехан нах беша а бешаш хьадаьхкина нах ду шуна вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлийла ладогӀарна. Цхьана хаьа, нохчий хьалха вовшийн арш хьоькхуш лелла бац. ХӀара нах юкъа боллалц дуй, хӀорш Ӏарби махка а бахана, церан хӀумаш а Ӏамийна, цара лело хӀумаш хьа а лаьцна, вайна юкъа даржо гӀерташ дуй, нохчий арш хьоькхуш лелла бац. ХӀорш вай, хӀорш шаьш довзийта деза кхара, хӀунда аьлча кхо хьо варий, урс хьакхерчаш хилларг аьлла дуй, хӀорш дӀа а лечкъаш, ша урс хьакхерчо ша вовзийта веза. ХӀетте хьо урс хьакхерчаш вуй цхьа нохчичун дина хӀума а доцуш, волуш волу шен. Цхьа пекъар вуй, иштта я махка ваьлла, я цхьа а бакъдерг ала, цхьа а вариант йоцуш висина стагана хьо цунна урс хьакхерчаш ву. Ахьа хьо вовзийта веза. Шуна вайн кхоно хӀун дийр ду паспорташ дуй? Дудаевс ма-аллара, кхаа кепара паспорташ. Цхьа паспорт шен къоман бала а болуш, къахьегна эцу некъа тӀехь волчун цуьнан паспорт хир ду. И, хӀунда аьлча куьйгалла ваха йиш йолуш, дарже, хӀунда аьлча и ледар хир вац. шен къоман ямартло, тешнабехке хир вац и. Эцу паспортца цо гайтина гуш хир ву. ХӀара миччанахь хӀотто мегар волуш ву, хӀара шен къоман хьалхаваккха мегар ву. ХӀокху дара шен хьекъале хьаьжжа, цхьа определённый должность он может занимать. Хоть президент волахь, мел волахь, бац парламент, хӀунда аьлча шен къоман бала болуш ямарт хир вац. ТӀаккха шолгӀа категори, обыватели. Уьш кхин пайденна бац, ну, кхин ямартло бац. Но эцу къоман пайденна хила къахьоьгур долуш нах бац уьш. ХӀунда аьлча и дӀахӀоттохь, кара сом дохуче дара, галвала йиш йолуш ву иза, цхьа хӀума нисвала йиш йолуш ву иза. Но он шен гойтий цо нормально, тӀаккха цунна бакъонаш ю, третий категори ю оьцуш. Церан шен кепара паспорт ду. ХӀара нах дарже хӀитто, ответственный метте хӀитто нах боций, хӀокхаьрга гайтина ду шуна. ХӀорш урс хьакха, гӀазкхаш бохка бала, Ӏаьрбаш бохка бала, хӀу дийр долуш нах бу хӀорш. Но хӀорш вай бойийла дац цара нах, хӀокхаьрга санна, хӀокхара-м арш хьоькхур дара, но вай хӀорш бойийла дац, хӀорш нохчий бу. Вай леладой лаьцна, хӀунда аьлча стаг хьа а лаьцна урс хьекха забар яц. ХӀокхарна хьокхий, хӀокхарна мегаш ду, хӀокхарна Магомед хьекха. ТӀаккха вай хӀун ду? Ну, хӀара нах бу, хӀорш дарже кхачахь, кхечанхьа кхаьчча, хӀорш ямартло къоман хир болуш бу, хӀокхарна вай хӀун ду? ХӀорш шайн до, шайн белхаш бан йиш йолуш бу хӀорш, цхьа ответственный, шайн строитель ву, кхечанхьа, кхечанхьа, но у тебя хьан бакъонаш яц участвовать в выборах, кхеча, хӀунда аьлча ахь лаппаьлла, цхьа кхаж белла, цхьа боьхо мара хьанна, ахь хӀу дийр ду, хьан гражданский праваш яц. О, цхьа Грецехь муха хилла? Были граждане, были метеки. И метекаш шайн ваха, шен бизнес хӀу лелош хилла цо. Но он не мог участвовать в выборах кхечанхьа государстве, цхьа цумаш юкъехь. Бакъо ца хилла цунна. И метекаш до тӀебаьхкинаш хилла, кхин Геродот, допустим, вуй, Геродот Галикарнас. Известный чӀогӀа стаг хилла, иза хӀума хилла. Но он не был, Галикарнасехь вина хилла, это Турция территория. ТӀаккха и Афины хьавеана, но он не был гражданином Афин. Хотя известный чӀогӀа вуьйцуш, отец истории олуш ву шуна, чӀогӀа известный стаг ву шуна. Эцу Галикарнасехь шен цхьа известный, эцу Ӏедал уллехьа хилла ву шуна. Но Афины хьавеача, он был метеком в Афинах. Но эцу Афины цо Италехь колони йиллина, эцу Регий боху город йиллина цара. ХӀунда аьлча Афины шайн латта адам совдолуш ву, тӀаккха шен меттиг ца хилча, и цхьа кхечанхьа меттиг дӀайоьллуш хилла цара. Цигахь и Фурий я и город, Фурий бохуш, Регий яц, Фурий бохуш город. ТӀаккха иза эцу Афинера цига дӀавахча, он стал гражданином Фурии. Цигахь эцу Афинаш шайн колони йиллина, цигахь гражданин Фурии хилла, но он не был гражданин Афин. От Афин дӀавахана эцу афинянаш город, но цигахь цунна хилла. Цундела вай иштта забар даьлла, ахьа хьо боьха гайтинера, не, хьо цхьа Ӏедал хӀума, къоман хӀума решать долуш, эцу метте хьо хӀотто стаг вац, хӀунда аьлча хьо эцу къоман хьо ямартло йийр йолуш стаг ву. Хьуна хӀун мега? Хьайн болх бен ваха а ва, хьайн къа а хьега, хьайн доьзал кхаба, но хьо цхьаьна хӀотто стаг вац, хьо ямартло хилла, хьо хьайн къоман бала болуш хилла стаг вац, хьоьга хӀума оха доверить дойла яц. Аьлла, иштта этара шайн белхаш бу. Шен къоман бала болуш волу стаг, сан нохчийн къоман бала болуш вуй, цундела со, хьан нохчийн къоман бала болуш хилла терра, хьо нохчийн къоман дарже ваха йиш йолуш ву. Но ахь до Ӏарбой хӀара важа бохуш волу стаг хьо ца вон, тӀаьхьа дай хьо, хьо до Ӏарбаш вогӀийти хьажа цига дӀавон. Хьо до ахь джихад тӀекхуссур ду тхуна, до джихад тӀедиллина ду, АллахӀ дан суд ду, не джихад ду бусулбанна тӀехь бохуш, ахь нохчийн къам до юха Дагестанчу кхусса схьакхусса, ахь коча кхуьссур ду, ахь цхьа а нохчийн къоман хӀума чекхдолуьйтур дац. Хьо къоман, нохчийн къоман гӀоьртаг вац, ахь хӀун де, хьайн шариӀат деза ду, шариӀат долчу дӀа а ван, цига хьайн бусулба вежарш царна вахар ву. Нохчийн юкъа ваха лаьа хьуна хьайн до шариӀат тараб, хьан бакъо хир яц, о, хӀун дина хьуна третий категори паспорт лур ду. ХӀунда аьлча хьо до дарже гӀорта, ахь хӀара къам кӀел кхуссур ду. ШариӀат, джихад бу, хьоьга хӀара дойтур дац. Но хьайна ахь хӀун дан дезаш ву? Хьайна шариӀат, джихад дезаш, хьайн долчу дӀавахийш, Нохчийчохь хьан третий категори паспорт хир ду. Хьайн вехар ву. Но о, хьо дарже ца хьан Ӏедале хьо гӀоьртуьйтур вац, хӀунда аьлча хьо боьха хӀума. Ай къам кӀел кхуссур ду. Ахь адам дадор ду, ахь урс хьокхур ду. Хьуна адам дадо мега, хьуна дохка мега. Ахь зудбер 9 шо кхаьчча йоӀ ялор ю, хьайн веший, хьайн кӀентниг ялор ю, хьайн веший зуда ялор ю. Хьо, хьан хӀумаш чекхдовлахь дуй ахь лела? Хьайна хьуна мегаш долу хӀумаш нохчийчу чекхдовлахь, ахь нохчий, ахь мегаш долу хӀумаш лелийча, нохчийн къам дӀадерг. Хьоьга и хӀума нохчийн юкъехь даржа дойтийла яц. Ахь голосовать дийр ду, референдумехь йоӀ яло мегаш дийр ду ахь, веший зуда яло мега, ахь хӀун дийр ду голосовать? Но цундела хьо эцу хӀуманна хьайца бакъонаш дӀайохур ю, хӀунда аьлча хьо нохчийн бакъонаш, къоман маршонна тӀе гӀертар волу стаг ву. Цундела хьоьгара оха бакъонаш даха, ты можешь работать, хьайн гӀуллакх деш дуй, хьоьга кхин хӀума бохур дац. Ну, хьо ваьлла дац, ахь ма вуьйр вара. Нохчий бойла дац, нохчий арш хьоькхуш делла бац. ХӀокхарна хьакхар ду. Дистхилча. Дерриг дойла массеран. ХӀинца и тумсо вегги, хьалли нийсо чохь берш, уьш вегги, тӀера йолу политик царна лаам муха бу, уьш Кавказский Эмират кхоллаш бу, по идее, церан риторика царна. Царна и къа ца хьоьгуш, уьш цӀена бусалба балахь, бусалба дин космополитический религия ю, Ӏарбоши обособленный положение ю, но дисина къаьмнаш между собой равны ду, богобоязненный, дикий волуш. Вот цундела уьш царна Саудовский Аравия, или Сирия, цхьа дика дин лелочу дӀабош дика хир дара аьлла хеза. Цига гӀур бац, цундела тумсо Швецехь Ӏийр ву, Сирияхь, Сирийчу шаьш уьдуш бу, цӀа вачий цӀа а ца белхаш. ХӀара дикачу метте вахана Швеци мел дика пачхьалкх ю, ма хаьа. ХӀара дикаче ваххий ву. ХӀара цхьа хьан гӀур волу стаг вац. ХӀунда аьлча Сирияхь хӀара тергал вийр вац. ХӀетте хӀокхунга мел лелха царна. Нагахь санна и Вот и боху ас, хӀинца шена мегаш хилча, цигахь Ӏад хӀунда ца Ӏа, муха эр ду, цара провоцировать бо, эцу дуккха бутт хьалха, цхьа кӀант, бадаг билггал хуур дац, но и доцург и шорта нападенеш еш, и кхин еш, и цӀахь болчарна бала ма бой цара. ХӀуст оьций, кхин оьций, или цхьа ИГИЛ юккъетий, теракташ еш, иймаш ма леладой цара. ХӀара лицемер вуй вайн муха хуур ду хьуна аьлча, ас со хьавеача, кхузе обращаться дочу, за убежище обращаться дочу, аса со цхьа хӀокхеран законаш соблюдать дийр ду, реза а ву, ас хӀокхеран законаш реза вац ма цо. Со реза а ву, хӀунда реза волу дела веана вай со кхузе. Суна кхузахь долу мега дела веана ма ву со, мегаш доцуш веана ма вац ас хӀуъа баьхчи. ХӀара шен мегаче веана ма ву хӀара, яа а ю, мала а ю, мел долу цхьа а маж лелош вац, хӀума а дац, но маьрша ву. ХӀетте, хьо мегаче вахана ма ву, хӀокхаьрга ша ала ма а цо, шун законаш деза а деза, соблюдать дийр ду. ХӀокхо ма ца аьлла, ша шун законаш боьха ду, ша дийр дац, дийрам ду ша, но шу дезаш вац а ма ца аьлла, кхо. Может быть, шу законаш соблюдать ца дича ца волу ша, но шу дезам ца деза, иза ма ца аьлла кхо. Деза а деза, дийр ду аьлла веана. ХӀара дӀа а вахана, цига цхьа болтать деш, сабар де хьо, хьо церан законаш нормально ду, цӀена ду аьлла вахана вай хьо цига. Ахь тхуна шок хӀунда вехна хьо, хьоьга со эгӀалур ма вац. Хьо мила ву, со мила ву бац, ахь эгӀо, ахь шок лекха. Хьо проходимец вуй, мошенник. Мошенник от религии. ХӀетте хӀара мошенников от религии хӀара тысячами ду, ас баха вай цӀахь жӀаьлеш яла дукха бу хӀара молла, жӀаьлеш яла дукха буй. ХӀара молланаш пайденна бац жӀаьлан маца. Хьалха цхьана хенахь жӀаьла ца хилча ца долуш хилла. ХӀунда аьлча отарш хилла, ярташ яккхий ца хилла, жӀаьла хила дезаш хилла, акхоца цхьогалш хилла, котам хӀора йолуш. Берзадой хилла, устагӀ. Дага ма догӀу вайна. ЖӀаьла ца хилча ца долуш хилла. ХӀокхара жӀаьле мегаш дац, Магомед ца магийна олу. Царна-м ца мега, хӀунда аьлча жӀаьла волуш гучубохуш хилла, тӀелата бохуш. Но нохчи жӀаьле ца хилча, тахана ца оьшу уже жӀаьла. ХӀунда аьлча ярташ яккхий кхидиг ду. Хьалха жӀаьла ца хилча ца долуш хилла вай, хилла жӀаьлеш. Со жима волчу дуккхуне, цул хьалха обязательно эш ду. ХӀунда аьлча берзадой, акхарой, мел йолу хилла ду. Хьан котам циъ цхьогало хӀора, берзо кхин хӀума хӀора. ЖӀаьла хила дезаш хилла ду. ХӀокхара жӀаьла магийна даций, шуна магийна ца хиларх, тхуна деза эцу хенахь. Шу гӀамаршкахь хилла а, тхо хьаннашкахь кхечанхьа долу, тхуна эцу акхаро хӀуманах тхуна деза. А тахана, конечно, жӀаьла ца деза. И жӀаьлан эцу молланел пайда бай, жӀаьлеш хилахь, вайн хӀумма а дацара, и молланаш ма бу вайн бале, вайн жӀаьлеш ма дац бале ду. Шух хьалдаьхна жӀаьлеш даций вайн? ХӀокхара ца магийна ду. Вайн бале болуш молланаш ма бу вай хьал тӀедаьхна. ЖӀаьлан ахь ша кхаьбчахьана, хьуна долу, хьуна хьеста а луш, цӀогу лестош Ӏай. ХӀунда хьо ца хилча, дов ма доцуш. Хийла эцу телефон чухула хьажа-кх со, цхьа дӀакхоьссина цицкий а, цхьа подобрать йой, и кхаба а кхобуш. ХӀора дийнахь хьожуш ву-кх со. Со къахета мо эцу хьайша, вай, цуьнан бӀаьргахула хи а оьхуш, и го суна. Но суна до цхьа молло жӀаьла кхиб мигаций, и боьха хӀума юй, хӀара дуй, наджаз юй, хӀара юй, вай, ас эцу хӀумашка ла ца дугӀу. Эцу чу, Дала, чу сакхваьллина дуй хаьа суна. АллахӀ бара бохуш, АллахӀо бохур ду, АллахӀ шен пайденна дерг бен ца аьлла, Магомедан пайденна дерг бен ца аьлла цо. Ӏарбашна оьшург бен ца аьлла. Цхьана къоман оьшург дац эцу яздина. Ӏарбашна пайденна дерг дац цига яздина. Цара шайна пайденна дерг яздина. Шайн мотт беза бу, къам деза ду. Шайн мел долу, шаьш лелийна йолу нахана къаьмнаш тӀелетар магийна цара. И екъар байар магийна цара. Зудчун тӀегӀертар магийна цара. А вайна ца магийна. Суна жӀаьлех къахета, допустим, я цициг хета, дӀакхоьссина доцахь, акхаро го цига. Я бат дӀакъевлина цхьамма. Пакет чу кхоьссина. Вообще, жӀаьла хуьлу юьхь, бат дӀакъевлина. Оха, цхьа, представьте, бат чу дӀайихкина. ЦӀа ма Эцу хӀумано сан кхетам, и керстаг вуй чу кхоьссинарг. А суна аса бусулба нахе ладоьгӀча, хӀара важа и шок лоькху со. А цунга ладогӀа со цхьаьна корта баккха вогӀу веш. Не, не, не надо, соьга Дала ца боху. АллахӀ, хӀара Магомед аьлла хӀунда аьлча шен жоьлгал лелош ялтаг ву. Не, Магомед суна цхьа пример яц и. ХӀунда аьлча цо лелийнера бохуш, аса, кӀентан зуда ялор яц, исс шо кхаьчча. ЙоӀ ялор яц аса. До цхьаьнга шиъ йогӀуьйтур яц, вукхуьниг. И хӀумаш лелор дац, 11 зуда хир яц. ХӀунда аьлча нохчий ду вай. Цо лелийна, вай лелор дац и. Вай цхьанне урс хьоькхур дац, цо урс хьакха аьллера. Дера хьоькхур дац, нохчаша ма, тем более вовший. Вай вовший урс хьоькхуш, цхьа кхин къаьмнаш хаза хир бу, кхин хьажа вовший урс хьоькхуш, и боьхург, разборкаш еш, хьажахь царна. Бусулба бина вуй, бусулба бина ваций бохуш. Бац. ТӀаккха дружаш эца Израиле гӀо дахьар шена. Эца Израиль цунна бомбанаш етта, нийсий етта. Вай и дружаш шен латте Ӏаш нах байш, Ӏад биттийш. Шу до сунниташ буй, хӀара буй, вай мила волха вита, адам дай иза, Дала кхоьллина. Обязательно Магомедина тӀехӀоьттина хила веш ма вац мел верг. Вай, и Магомед вале дуьнен тӀе адамаш даьхна дай вай. Тамашийна, хӀара хӀумашка ладогӀа волахь ду, хӀокхара хьо адам долчуьра дӀадоккхуш ма ду. Пайда боцуш вац. Суна цхьа а Магомед цхьа а оьшуш вац. Суна Магомед мила ву ца, соьга Магомед ву ма, я суна цуьнан мотт ца бой, цуьнан хӀун гӀиллакхаш ду суна дийца? Цо хӀун гӀиллакхаш дина, хьанца дина? Нах байина-кх цо, нах хьийзийна-кх цо. Цо хьоьга, соьга до, шайн махка а верза, вахте а бах, сан Ӏарбаш, со царна лай вац царна вахте а. Со сайн махка бац. Ӏарб махка а верза, со шуна вахте а, шу до тӀулгана тӀе а верза, со вахте а ара вац. Со маьрша нохчи ву. Ӏарбий мохк суна мича бу хӀун ду ца, зачем со маьрша волу эцци вахте а? Миллиарды галактикаш кхоьллина, сотни миллиард галактикаш кхоьллина, Дала до Ӏарбий махка а вирзина, вахте яр ву шех тешаш волахь. Юха хӀара эца Ӏарбий маттаца цхьа кхиоза таьӀар ву, юха дийнах кхиоза ламаз дийр ду ахь, иштта вахтар ву, хӀара эр ду ахь бохуш цхьа. Кхин дан хӀума а дац те цунна шена вахте, до цхьа латта тӀехь цхьа вахте. Вай цхьа вообще белиберда ма ю. Ну, аккха Ӏарбошна миггай эца хенахь, дуй. О, вахь ца таьӀа, Магомедца корта боккхуш волу, шена эло, вахта арх тоьаш дац, бахана дӀабала безаш хилла ахь цунна. О, вахта чу юьтуш вац, о, вахта яр, и муха вехар ву? Ахь цхьа а определённый процент цунна хьайн бахам хӀора дӀабала безаш ма хилла. Хьо вахта яр дӀадоьрзуш ма дац. Хьо вахта яаш вара аьлла, шен къахьоьгуш Ӏийрош Магомед ма вац, тӀехӀиттина эзаршкахь нах кхаба дезаш ма бу. А цхьа хӀингара хьаяккхуш йолчу эзарш нах уьш, до бел метка эцна къахьоьгуш берш ма бац цу тӀехӀиттинарш. До тарш ирдеш дуй, даима тӀемаш беш, тегвер ву ма ду. И вевина хьа ца яьккхича, хене боллур бош бац и нах. Цундела магийна ма ду цаьрга зударий бало, цхьаьнгара хьаяккхуш, веве хазъелларг хьаялош, вукхо ялош, вукхана тӀелетташ хьаялош, юха хӀара кӀордийча хӀара юхкуш кхечунна, и хӀумаш дай цара лела. Нохчий иштта лелийш йолуш буй? ХӀара цхьаъ кӀордийна хьуна, ваьхкиг а вукхунна. Юха хӀунда кхиниг хьаяле. И хӀумаш нохчий юкъехь вай даржа дойла ма яц, вай нохчий ма ду. ХӀокхара урс хьакхор ду, хӀунда аьлча уьш ямарта нах бу. И иштта лелла нах бу, Магомед иштта лелла, цунна тӀехӀиттина иштта лелла, 1400 лет иштта хьадохуш. 300 миллион герга адам дийна цара. ХӀокхе къахетам болу нах бу уьш. Дистилча. Аса боху, хӀун ду, презирать беш ма буй цара, берриге кхузахь, наджас юй, кафир юй бохуш, и хӀумаш дуьйцуш Ӏаш ма буй уьш. Аса-м шаьш оццул за людей считать беш ца хилча, цара луш йолу социальный помощь хьа ма эца. Ӏама а е кхузахь шаьш разделять еш ца хилча оццул. ХӀинца шайга терпимость хилийта лаьа царна, а шаьш кхин христианин хуьлийла, иудей хуьлийла, или атеист хуьлийла, цуьнга цхьа терпимость лело ца лаьа царна. Бусалба динехь, хӀинца шариатский государство, цхьа церковь я синагоги цхьа а ма хила йиш йолуш яц. Цигахь Ӏаш болу христианаш, иудейш джизья платить де езаш бу. Иза Къуръан чохь подчеркнуто униженный волуш луш ю цара. Вот хӀинца и противоречие, явное противоречие ма ю, и лицемерие ю. ХӀинца деши улдал Ӏарбо вохуш волу дуьхьалара дӀабийла безаш хилла-кх, хӀокхара хьаяьккхина меттехь беш буй? ХӀорш баккхалче махкахь паргӀат Ӏийна болу нах буй хӀинца, представь. Ӏарбо вохуш волу дуьхьалара дӀавала везаш хилла-кх. Ма гӀиллакх ду, хьажа, хӀинца цхьаъ вохуш ву, дуьхьалара дӀаволуш ву кхочуш. Эца хӀун гӀиллакх ду эццахь? Хьо керстанах хьоьга шега, хьо шен махка веана, хьо бусулба ву, ша керста ву, хьоьга дӀавала бахьа цхьаммо. Хьоьца харцо ю цо лелош. А хӀокхара шайн ка даьлча мел харцо лело, ган ма гина хӀокхара лелийнарг ма ду. И харцо хӀокхара бахий хьоьга, дуьхьалара дӀавала, схьавала, хӀокху вала, керстанах бахий хьоьга. Но бусулба бохуш волу стаг кху схьавеача муха хуьлу хаьий хьуна? ЦӀена нохчий муха хуьлу хаьа суна, бусулба хӀорш, боьха хӀумаш ю, хӀорш кафирш, керста, хӀокхара хӀун демигаш ду, хӀорш а, суна бусулба наха дуьйцуш нохчий буй, бу бохучаьрга хеза. ХӀокхарна теш бехк хӀун да а деш дуй? Юха кехаташ хьадохий, дӀахьажавай, схьахьажавай, юха бусулба нах хьийза, юха елха, юха. ХӀара Нохчийчу хӀун ду, сабар дел, со тӀевеаний. Со Франция, Германия, хӀорш нах тӀе ма лаьцна со. ХӀорш бусулба буй, баций ца веш, адамаш дуй ду. ХӀокхаьрца цхьа адамийн гӀиллакх ма ду сан лело дезаш. А хӀокхара хӀун къасто, бусулба буй хӀара, бусулба вац, хӀокхунца хӀун лело мегаш, хӀокхунца пайда боцуш вала мегаш ду ша бахьана. Эца керстаг Ӏад ма Ӏай. Ну, хьо дӀахьажо валича, хьо велха хӀутту. А хӀун де эца стагца, и адам дуй ду. Цуьнца адам хилахь. А хӀокхо хӀун ду, бусулба керста къаста ду, и бусулба вац. А хӀокхо бусулбана деш ма дара, яс хӀума ма ю. А бусулба вац, цунна хӀун дан мегаш ду боху. Болх бан мегаш дац, ахча хьаоьцуш Ӏан мегаш ду, теш бехк бан мегаш, хӀун мегаш ду боху. Ну да, Магомедца дилийна. Шайна мегаш ду боху. А Нохчийчу хӀун ду, сабар дел. ХӀара со санна стаг хӀокхунна хьалха пайда боцуш вала йиш йолуш ма вац со. Со къе лаьцна, миччанхьа бехк боккхур я пошёл де цӀа ву эр ду. ХӀара эр ду, вай, эхь ма ду, соьга цхьа яхь ма ю сан. Ас со кхаьрда тӀе а лаьцна, ас муха дина? Я тӀаьхьа хӀара нохчий ма ву. Ас хӀокхунна урс, со мила ву хӀокхунна урс хьекха, цхьа Магомедца урс хьаькхира аьлла. Ӏарбаш шайн хьеккха, шайн ка даьлла дела. Ца хьеккха хьуна цаьрга ца де. Тахана Израильс тӀе а етташ, царна-м ца до, цара хӀума авиаци чу етташ ю цара. ХӀума хӀунда ца до, хӀунда ца лета? ХӀорш тӀаьхьа лета, друзашна лета, курдашна лета кхечу. И курдаш Ӏадбитахь шен латта Ӏаш бай уьш. Бусулбанаш бу, боцуш бу, и вацара аьлла, хьан хӀун, хьо мила ву, ва мукъане цунна урс хьекха, и хьийза ву. Им адам дай. Но Магомедца адам лоруш дац. Шен кӀел вола аьлла цо. ХӀорш цунна кӀелара хьа ца бовлуш дуй, нохчаш цхьанне кӀелха дан хӀума дац, дан хӀума дац. Вай цхьанне арш хьоькхур дац, лулахошна а хьоькхур, кхечунна а хьоькхур дац. Вай цкъа къам хила хьовсур ду. ТӀаккха цхьа паччахь кхуллур, вайца гергарло лело лаьий лулахошна. ТӀаккха цхьа конфедераци, хӀума, царна ца лаьий вай хӀун дина? Вай гӀиллакхашца, кхечумашца, уьш цхьа боьха хӀумаш елха, вай цаьрца хӀун конфедераци хир ю? Царна ца лаахь хӀун конфедераци? Насильно конфедераци ян гӀертар ду вайца. Ца лаьий? Вай нормально хуьлий, вай царна луур ду, вай ца хуьлий, луур дац. ХӀинца гӀалгӀаш суна хазахета уьш вайца ца хила. ХӀунда аьлча и хилла хьара вай до 99-й годехь вайца чу а баьхкина, тӀом бан безар бара церан, уьш хӀаллакбина хир бара. КӀезиг хир бара уьш. Вайца луур дац цхьанне, до цхьа жоьлгаш ара а йовлла, цхьа нахе джихаде хьовзор балха цхьанне къомаца вайца луур дац. До цхьа нахана тӀе а хиъна, кхин къам дала луур дац, до царна юкъ цхьа молланаш а йолла, дундукаш йоллера аьлла дуй. ГӀалгӀай бехк бац, дика ду-кх уьш дӀакъаьстина хила. ХӀунда аьлча вайна тӀе а хӀиттина, ши тӀом цара ловр бац, зачем царна? Вай церан вайна тӀе а хӀиттина, вай бинехь хӀун таделла хир дара церан? Вай дика ду-кх уьш, суна-м хазахета уьш дӀакъаьстина хила. Вай дика хӀун дина вай, вай дӀакъаьсташ вай дина, вай лена гуш ма ду вай. Вай ваьш, вай маьрша, вай юхкуш хинниг бац иза. Луур дац цхьанне къомаца вай тахана иштта долуш, вайна тӀе хӀара-хӀара жоьлгаш йолуш. Я кадиран кӀел баха луур ду царна? Дела луур дац, охьа таӀ байтина дац. Хьан луур дуй? Вай ваьш нислой, вай цхьа наха гергарло, вуьшта вай цхьанне конфедераци, хӀара цкъа хабарш йийца оьшуш дац, вай цкъа дӀанисдала деза. Вай ваьш барт болуш, вай вовшийн къоман барт боцуш, вай кхечу къаьмнаш юкъаметтигаш муха нисйира, вовшийн нисделла а доцуш, вовшийн арш хьекха ярца куьйма. Вай цкъа дӀанислой, вай нормально хила делла, хӀокхаьрца гергарло лело мегар ду, хӀунда аьлча хьо цхьаьнца гергарло таса гӀерташ волу, церан йоӀ елха, я кӀант ву цхьа, делла, уьш нормально нах бу-кх, цаьрга ягӀийта а мегар ду, церниг яло мегар ду олий деш хилий нохчашна. Ткъа башхалла йоцуш ца хилий иза гергарло. Вай нормально хуьлий, вайца лелор ду-кх. Вай ца хуьлий, вайца, конечно, лелор дац. Вай ду вай ваьш. Но ахь хьо гайтахь, кхечуьнгара бехкаш бан. Цу и ма ву хьуна оценка лур. Ахь цунна оценка лу, хьайниг ма гуьйтахь, стаг ахь хьуна а лу-кх оценка. Хьо ледар ву. Ахь хьо нормально гайта. Цуьнгара спрос ян волу. Хьо цкъа нормально хила. ТӀаккха и хьоьга ма ву хьоьжуш, хьо цуьнга хьажа ятар. Хьайна магош а, кхечуьниг ца мегаш а. Нельзя так. Сила бе признавать ца йо цара. Хьуьлла шайн таӀзар деш берш, баьццаче, де сирийчу берший, кхин берший, афганчу берший цӀахь, шайн махкахь постоянно репрессеш еш латтийна, латтош нах бу уьш, кхузий, Россехьа баьхчи, Россехьа бакъдерг аьлча, баш. Къамел ца йойту цаьрга, Европе дӀабахчи, цигахьа уьш митингаш устраивать еш, кхин еш, кхочуш делахь, и хӀумаш до цаьрга. Со ала гӀертарг хӀун ду, и цхьа терпимость бохург, равноправие бохург, уьш айадамаш дац, для белого человека бен догӀуш дац. Хаза гӀиллакх долуш лела хууш стаг вац. Цаьрга хьо терпимо хьо относиться дан волавелла, цаьрга шайн хиг дӀайо. Варварш ю уьш. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. И шариӀат долу меттиг йоцург массанхьа комфортно ду, дохкун дац. Вавин Швеция вахия. А Саудия аьлла цигахь шариӀат дац олу цара, цхьа концерт йой, кхин йой, Сирияхь и Афганистан, так ли. Отдалённо тера ма дуй. Саудовская Аравия, Йемен, Сирия, кхин никахь боьрша хӀума стаг вац. Максимально ближе хила хьовса ца безара уьш. Вообще шариӀат доцучу меттехь Ӏачул а. Ассаламу алейкум. Тумсо, как думаешь, чеченский народ может поддаться выходу из религии? Могут ли участиться случаи из-за всяких исламофобных активистов? Может ли в целом весь народ выйти? Ну, я не скажу, конечно, что такое невозможно. Я не считаю, что есть какие-то предпосылки к этому. То есть, что я переживаю по этому поводу, потому что вот что-то происходит, что есть какая-то тенденция, то есть нет. Но и, конечно, я не скажу, Аллаху алям, это всё в руках Всевышнего Аллаха, но пока я ничего подобного не вижу. А то, что в нашем народе появляются открытые, допустим, исламофобы, в этом я не вижу в этом странности, потому что это закономерность, когда появляется крен в одну сторону, то для того, чтобы сбалансировать этот крен, как правило, появляется, вот, то есть, что значит крен в одну сторону? Это крайность, крайность в сторону радикализма, то есть чрезмерные фанатики религиозные, когда появляются, то чтобы сбалансировать, уравновесить, появляются с другой стороны крайние исламофобы. И они как будто бы в противовес вот этим фанатикам. Между ними происходят батлы. И, ну, мы, естественно, мы от этого не обезопасены. Почему, если кто-то думал, что у нас этого не будет, ну, какие у него были доводы на то, чтобы так думать? Если арабы, те, кому, на чьём языке был ниспослан Коран, была ниспослана, по сути, религия, те, среди кого появился посланник от Аллаха, говорящий на их языке, исповедующий их традиции, их культуру, один из них, человек с наилучшим происхождением, то есть среди арабов лучшие по своему происхождению являются курайшиты, лучшими среди курайшитов являются хашимиты, лучшими среди хашимитов является пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. То есть, если они, и они это все знали, и И они его любили, они его почитали. И когда он среди них появился, если даже среди арабов есть немало тех, кто сбился, есть открытые немусульмане, и исламофобы есть, и христиане среди них есть, и, в общем, кого там только нет, и шииты, и всех ты там найдёшь. То есть почему мы, если кто-то среди нас был, кто так думал, то почему вы думали, что среди нас этого не будет? Что среди нас не будет исламофобов, не будет каких-то заблудших? Мы обычный народ, ребята. Если от этого не спаслись арабы, которые гораздо больше нас должны были от подобного спастись, если по этой логике судить, то мы тем более от этого не спасёмся. Поэтому я думаю, это такая закономерность, которая, да, неприятно, печально, не хотелось бы, но нужно принять её как данность и работать с ней. И хвала Аллаху, есть те, кто работают, есть те, кто опровергают всю эту их ересь, эти их шубухаты, те сомнения, которые они пытаются сеять на основании довода, научным, с научным подходом, это всё опровергают. И, в общем, когда я смотрю подобный контент, я радуюсь, что среди нас есть, хвала Аллаху, молодые ребята, очень грамотные. Кто, где, когда опроверг? Кто опровергает? Тумсо, почему в странах Востока разрешены браки с 9-летними девочками, ссылаясь на нормы ислама? Как ты к этому относишься? Насколько это дозволительно? Я отношусь, если вопрос брака, Соответствующие службы. Если в брак вступает половозрелый парень с половозрелой девушкой, то здесь я ориентируюсь уже на местное законодательство. То есть, если в какой-то стране, например, дозволенность вступить в брак наступает только в 21 год, есть такие страны, вообще, только после 21 могут пожениться. А где-то, значит, в 18 лет такое право наступает, где-то оно в 16, где-то в 14. То есть, если там, где именно половозрелые два человека вступают в брак, то дальше я ориентируюсь уже на законодательство. Если в тех странах, которые ты назвал, я не знаю, какие это, правда, страны, я не думаю, что сейчас где-то есть в мире страны, где дозволено жениться в 9-летнем возрасте, я, по крайней мере, не встречал. Но, насколько я знаю, есть страны, где, например, в 14, по-моему, это дозволено. То есть дальше я уже ориентируюсь на законодательство этой страны. Если там разрешено в 14, например, вступать в брак, а где-то в 21, Ориентируюсь на законодательство, Богу. А какой шариат ориентируюсь? Ну, а там смотрят, мы только шариат признаём, чтобы это были половозрелые люди. А в остальном это уже особенности законодательств тех или иных стран. Шариат признаём, блядь, мечта, законы ориентироваться, блядь, по уровню. Дера, вукху, хӀинца шариат ца хилча мегаш ду кхунна местный законаш бахко шариат, я шариат долуш. ХӀинца цхьа хӀума ала гӀертара со. ХӀинца, допустим, Магомед юьйъанчена цхьа къонах нохчий кхочуш, шен гӀиллакхаш, гӀуллакхаш долуш дӀакхаьчча кхин циге. Царна юкъехь, тӀаккха эцу Ӏарбаш хьалха Магомед шен хӀумаш дуьйцуче, кхо бах сабар де, хӀара хӀун ду аша дуьйцург? Тхан хӀара йоӀ яьлла мегаш дац шуна. ХӀара тхан мел чӀогӀа осалам хир ду. ЙоӀ яьллера. Шен кӀентан йоӀ яьллера. Иза шо кхаьчча, тхан нохчий хӀара хӀумаш дац шуна. Эцу хенахь Магомед волчу. И нормально нахе сравнить дайта бан, эца Магомед дӀахӀутту, цхьа нохчий дӀахӀутту. ХӀокху нохчичо бах, дӀахӀиттина. Ӏарбой бу, разный къомаш цхьа нах гулбо кхой. Цхьа а ницкъ бац, цхьанне урс хьакха оьшуш дац. Магомед пророк ву, хӀара нохчий цхьа а пророк вац. ЦӀена нохчий ву-кх. Цо эца халкъе олу. Магомед, хьан дийцал хьан хӀума? А, мегаш ду ахь, мегаш ду, ба, йоӀ яла, мегаш ду. Нохчичо бах, тхан ледара хӀума ду, муха, йоӀ муха я? КӀентан йоӀ, не. ТӀаккха вешин зуда, Магомед, мегаш ду, нохчичо бах, хьо пророк вуй ву. Тхуна мегаш ду, ду. Тхуна мегаш дац, ледара хӀума ду. Цигахь Ӏарбой боцу римлянаш бу, кхинаш бу, иранцаш бу, къаьмнаш ду-кх разный. Шуна муха хета бах, хӀинца хӀара пророк Магомедас, мегаш ду бах, хӀокху пророк Магомедас цхьа хӀума бах. Шу любой тӀера, шу любой гой хьо цхьа римлянин ду, шуна тӀе а летта, шу бусулба дац, шу дай а дайна. Шу бахам хьабаккха мегаш бу бах кхо, шу зударий хьийзо мегаш ду бах, шу бераш дохка мегаш ду бах. ХӀара Дала ваийтина хӀокху хӀара стаг. Вайтина ву баккхо, но кхунна хӀу микаш ду, но къахьега лууш стаг вац. А кхо вешин зуда яло мика бах. Шен гергарчуьнга яхийта мика бах, 11 зуда мика бах, наложницаш мика бах кхо. Шу ду шуна, шу зударий бу шуна кхо мигар бу бохуш, шуьгара хьабаьххаш. Шу бераш ду шуна кхо до, рабаш бохуш. Шу реза дуй? Хьоттак цо эццахь дуккха къаьмнаш дукха дӀахӀиттийна. ХӀара дин тӀеэца реза дуй шу бах цо, нохчичо? Дац. ХӀара тхан а дац шуна, хӀара хӀумаш тхан хӀумаш дац шуна, бах и нохчичо. ХӀокхо дуьйцург нормально хета шуна, или ас дуьйцург, со пророк вац, со ма вац, цхьа нохчийн махкара веана стаг ву-кх со. ХӀокхо хӀара цхьа пророк ву аьлла веанера со. Ну, мила вара, Меже вара, мила вара, цунна цхьа нохчий баба, цхьа и швак де, хӀара швак юй хӀокхо шу. ХӀокхо, хӀара ву, хӀара Дала ваийтина ву бах кхо ша хӀара. Представьте, хӀара хӀумаш дуьйцуш вара магош ду. Шуьннаш хьийзо мика кхо, шу бахам тӀелета, но хӀара къахьега лууш стаг вац шуна. ХӀара хьегга а вац. Но кхо шен бахам бу аьлла, кхо зуда ялийна, шен хене хьай, шен хенаниг жиманиг ца ялийна, кхо сом дара аьлла ялийна кхо. ХӀара иштта даима соьман тӀе гӀиртина, зударш тӀе гӀиртина стаг ву хӀара. Э, зудчу хӀара, зударш тӀе чӀогӀа гӀерташ ву аьлла валийна ву шуна хӀара, цуьнга иштта вахана хир ву шуна. ХӀара тхан нохчийн гӀиллакх-ярмаш микаш дац шуна. Тхуна юкъа рассудить деш, оха шу хьийзо ца магадо. Тхан йоӀ яло микаш дац, вешиниг яло микаш дац. ХӀара микаш дац, важа микаш дац. Нехан коча гӀерта оха ца магадо, тхан хьанал хьарам ду къастош. Тхуна юкъа цхьа гӀиллакхаш ду, къастадеш, и цхьа нах дац. Цхьаммо хӀара пророк ву, Дала вайтина ву боху. Къобалдан цхьа а дийцам ма дац хӀокху стеган. Ну, хӀокхара и хӀумаш чекх муха даьхна, и нах байа а бойуш, хьийза а беш, тарш а детташ. Ош тахана нохчийн юкъехь урс хьекха гӀерташ нах бу, хӀара нах буй ош? Э, седьмой веке дӀабевлла, иза акха дуьйцу, и Магомед лелийнарг лело гӀерташ бу. Суна хезна ду, суна урс хьакха гӀерташ нах гина стаг ву со. Магомед хьекха бохуш, швак лоькхуш вац шуна со. ХӀара нах бу эцунга ладоьгӀна, урс хьакха гӀерташ нах гина суна. И гӀазкхи шена ца хьакхийча, хӀу дийр дан мел долу дӀадуьйцур дара бохуш. Аша урс хьакха гӀерташ шена дуй? ХӀокхара хьакхур ду. Юха кассетан тӀе а яккха гойту, юха хьо санна, со санна нохчаш тӀехь деттар хӀумаш дуй, боьха хӀумаш ю бохуш. Национальный освободительный движение нохчийн къам бу маршо яккхийта, хӀокхара маршо цунна хӀун тӀе, маршо да, джихад ду аьлла, подменить дина, джихад деш ду аьлла. Дера дац джихад деш. Мича бу джихад деш болу бусулба нах, мичахь бара вай нах, а? Вай мича баьхкира вайна хӀокху да, мича? Иштта хӀокхара подменить деш, и мел долуш йолуш хӀара къам да, шайн ден мерах ду, дохка а дохкуш. Березовскийс ахча хьаделча цуьнгара хьаоьцуш, Ӏаьрбаш хьаделча хьаоьцуш хӀокхара ахча дуй, уьш къахьега лууш нах ма бац. ХӀокхара бух ма бац цӀена хилла хьанал дуй. Ца оьшу хӀара вайна. Ну, хӀокхаьрга вай урс нохчашна хьоькхуьйтур дац. ХӀокхаьрга хьокхур ду. Но вай хӀокхаьрга хьоькхуьйтур дац. ГӀазкхийн Дала мукъ лахь дӀагӀур бу. Тиша хьал ду гӀазкхий уже хӀун дийр ду? Юхабовла йиш яц, хӀунда аьлча царна лууш условияш Украина реза ца хуьлу, а вуьш юхабовлахь царна юкъехь кӀур хир болуш бу, санкцияш Западо просто уже хӀокхаьрга бовзийтина дела. Ю цӀа ма бирзина, и до тӀемдар цӀе яьккхинарш къахьоьгур долуш ма яц, цара беспредел лелор йолуш ма ю вайн, хууш ма ду, цара урс хьоькхуш, вовшийн бойуш, хьайоккхуш шаьш тӀом бина, цхьа цӀе веача 500 тысяч стаг вуй, цхьа миллион стаг цӀе вирш, цара болх бийр болуш ма бац. И мел йолу тюрьмашкара араяьлла, жуьрг баьлла, царна проблема гуш ма ю, шаьш хӀун дийр ду ца хууш. Эца гӀазкхех теш аьлла, вай ма яц шена хӀун дийр ду ца хууш болу. Царна тӀе а хӀиттина, вай синош дӀаделла йиш йолуш, вай ма ду, Ӏаьрбош тӀе а хӀиттина синош дӀаелла, вай къам даха дезаш дай. До цхьанхьа джихад дара бохуш, дан суд дон де джихад дара бохуш, вай нохчийн нах, вай кӀел кхуьссуьйтур ма ду, цхьа нах кхиъна долуш вай бераш дуй. И кӀант велча до цхьа нехан йоӀ кхуьий, яха меттиг йоцуш юьсу. ХӀо нах цхьанне хӀуманна ойла ца йо. ХӀара къам даха дезаш ду, дала а делла, дӀадала дезаш дац. Юха кхин къаьмнаш вайн палестинцаш санна вай вахка вахьа хуьйшуш дуй. Йиш яц, цо нахе къамелаш дайта йиш яц. Вай вовшийн къийса хӀума дац, эцу группанчаш хӀара дуй, важа дуй до, цхьамма хьа, масо ши кхо группа йохучу чохь вовшийн эцу группа хӀокхуьй къийса ца оьшу вай. Эцу цхьамма эр дера вай, хьа, и зударий белхаш ца оьшу вай. Зударш новкъа ма да, мегар дац. И группа а хила еза, важа а хила еза. ХӀокху чу ца вогӀу, эцу чохь ладугӀур ду, цу эцу чохь ла ца догӀу, до чохь ладугӀур ду. Эцу чохь, хӀокху чохь санна хьехам бой, бу нормально. Дика ду кхин. 10 елира уьш группа, 30 елира эцу чохь нах болуш. 1000 группа елира хӀара деа болх беш. ХӀара болх беш йигий. Эцу чохь цхьацца стаг ладугӀуш хилча, 1000 стаг хир ву. Цхьа и хӀумаш, цхьа мелочный хӀумаш вай, эцу чохь хӀара ду, эцу чу вахана, схьа вахана мегар дац. Ца оьшу хӀумаш. ХӀинца со тахана эцу, хӀора ламан марзо эцу чу вахана, эцу чохь вистхилла. Со чу вахара, да кхечунна ялх гӀур ву-кх со. ХӀунда аьлча эцу чохь вон нах бац, цхьа неӀ буьйцуш ду. Вовшийн хӀара эцу чохь ву, хӀара имаш мегар дац. ХӀокху чохь хила везаш вац, меллиге эцу чохь хила везаш вац. Цу чу гӀо, хӀокху чу гӀо, мелла вистхила, хӀума а хила, барт хила, вай цхьа неӀ бу-кх вай. И цхьа юмаш дац, и мигир дац, и юмаш лело. Дош дац и. Вай юмаш лело, вай дуьсур ду. Вай а дош хетар дац. ХӀунда аьлча ахь дӀатеттача царна уже хьо ма ца хетарг. Хьо дӀакъеш гуш ма ву царна. Именно хӀокху чохь хила веза аьлла дац, доцуш хила веза аьлла дац. 1000 группа елира уьш баккха аса хӀокху декъа тӀехь. ХӀора чу цхьаъ, шиъ, кхоъ волуш мел дукха хила. Но хӀокху чохь вай массо а гуш ма ду вайна, иштта Ӏайна ма дац. Дистхилча. Тхо дайша сий тӀе ца хӀиттича ца довла тхо. Неханаш бохур бац тхо дайша сий тӀе хӀиттича. Ну, шу, хӀара шу нах йоцу хӀума, ша церан сий тӀе кхийдаш ма дац, шу Ӏа а даьхкина, тхо керта а даьхкина, тхо хӀусаме а даьхкина, шу дайша дӀайуьйла хӀума шу бохуш, цӀог ду шу. Цундела хӀинца кхузахь дӀайуьйла хӀумаш муха ю, дӀа ца гайташ ца довла тхо. Нравится вам, не нравится, это ваша проблема. Ублюдки аморальные. Дика элира, дика элира. Дика боху, дика боху. Кхин ловзийтар бац, Дала мукъалахь. Шаьш мичахь ДӀайора хезаш, халахетар дуй, халахетар дуй, и дӀаделира хӀинца. Халахетар далахь шайн Ӏуьйга, и дӀа а къевлина, Ӏад Ӏаййира. Лучше всего в Сомали или Афганистане дӀабаха беза. Шай шарӀ долчуьнга. Ты их туда, Лёха, ты их туда никак не сможешь вытянуть. Поверь мне. Чего, чего, цунах гӀуллакх хир дац. Ну, хьабахка, Гуантанамо, Дика ца боху. Гуантанамо яц иза йина. Хьабаьхкина, и аса хӀуманна тӀехь шайн лаьтташ хилла уьш, аса Гуантанамо йира царна. Американчу муха йинера. Там быстро лечат. Леха, цига ца боху, жоьжахати боху, реза бу хьуна. ТӀаккха, я, цига жоьжахати ца бохуш, ялсамане дӀабахийта беза тӀаккха, чехка, ускоренными темпами. Со цига начальник, со цига вогӀуччарна ас месяц полностью дагахь Къуръан санна дагахь конституци хууш. Машалла, ма чӀогӀа конституци ва, нохчашна ма демократи ва. Ас дехна сан вуьтур бу, со вогӀуьйтуш цига ша, иншалла. Дийнахь пхиозза салафи молла кхойкхуьйтуш боху. Пхиозза кӀезиг хир ву, ас каждый полчаса кхойкхуьйтур ву царна. В начале санна 50 даш тӀе Ӏабахка беза оцу ламаз, 50 дарий, дуьххьара дан дезаш дерг. Цу тӀе охьабахка беза. Халиф, лоьхург чохь волчул и цхьа насчёт балхах лаьцнарг яцара и видео латийна хьуна? Вайда. Момента море. Лоьхург и цхьа гойту хьуна, балха ваха мегаш ду боху хьуна иза. Эскар юкъа ца вахча хьуна. Прогрессируем, значит, да? Вач шег юьза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хьукм муха ду боху. Ӏедал болх болуш санна дукха цу юкъахь болх бар. Герз кера а лаьцна, эскар низам юкъе вахар дуй. И ша, масалан, ППС хуьлийла иза, я ГАИ хуьлийла иза, иза эскар юкъе йоьдуш елехьа, цу юкъе ваха мегар дац. Керист пачхьалкхехь хьо валехьа, иза эскар юкъе йоьдуш елехьа, цу юкъе ваха мегар дац. Масалан, иза ГАИ ерг, пожарный ерг, масалан, МЧС олий цунах. Уьш ша цхьайолу пачхьалкхашкахь эскар юкъе йоьдуш ца хилча, эскар юкъе йоьдуш ца хилча, эскар гражданский направление ма ю иза ша по себе. ТӀаккха, иштта меттехьа, зуламан юкъахьа дакъа ца лаьцчахьана болх бан магадо Ӏелимаш наха. Валлаху аӀлам. Халид, аса яйтина хьуна, муьлха спорт мегаш ю дац, муьлха спорт мегаш ю, аса хӀинца яйтина хьуна, иза хьалха спорте мича ваха мега? Салам маршалла ду шуьга, эца. Эскар юкъе ваха хӀунда ца мега? ма бийца. Амма спорт вай тӀаккха юха хьама эцна. Хьатта Шайхул Ислам Ибн Таймийгара къамел ду футбол хьокъехь. Хезийра хьуна? Шайхул Ислам Ибн Таймийя са футбол ловзар дуьйцучу ши заман чохь, хӀинца 500-600 шо хьалха дуй иза. Футбол юьйцучу хенахь, футбол ловзар дика ду боху цо. Нагахь санна хьо чехка вадархьама, хьайн дегӀ тренировать дархьама, иза джихадехь тӀом бечу хенахь, ахь и хьайн ницкъ использовать бан эр ду-кх цунах, ницкъ оцу агӀор дӀахьовзабархьама, хьо футбол ловзуш вуй, тӀаккха иза дика ду хьуна боху цо. Амма нагахь санна бусулба динехь йолуш йолу Ӏалашонаш йоцуш, кхечу агӀор хьо дӀахьовзош валахь, тӀаккха иза хьарам хир ду боху. Аса тахана футбол ловза мегий? Мега. Хьо хьайн дегӀ кечдеш валахь, бусулба дин лардан, бусулба динна толам баккха, хьайна далуш долу къахьега. Хьо хьайгахь ницкъ болуш хилархьама, чехка воцуш хилархьама. Вада кечлуш валахь, футбол ловза Ӏамае мегаш ду шуна. Главное, главное, дика карийнера со, дика карийнера ветеран. Ветеран, дика карийни и. Ваха мегаш ду иза, хьажа, тӀем ваха мегаш ду иза, тӀом бан мегаш ду-кх цо. Мел веккхинца нохчичо маьрша девллехь, маьрша девлла вай футбол ловза йиш яц-кх сан, хьажа. Цхьа тӀом бан ваха гӀерташ вац со, со футболе ловза йиш йолуш вац. Цхьа тӀом бан ваха гӀерташ вац со, маьрша ваьлла нохчичо, маьрша яьлла, со футбол ловза, хӀа, цхьана джихад дан дезаш ву-кх со. Не, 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 добавить там надо. Но жилет кисна лело езаш ю-кх, получается. Да, а вот кечлуш валахь, футбол ловза мегар ду шуна. Маж дӀаэшна. Главное, маж дӀаэшна. Да, да, да. Хьо мича вахча юкъа деш хилчи, хьо расход материале кечвеш ву в любом случае. Да, хьо мича ваьлчи расходный материал хила езаш ю-кх, конечный итоге, да, док? В любом случае, дуй, кхин цхьанне пайденна хила йиш йолуш вац хьо. Эцне къамел, дуй. Футбол гӀолехь ю, вад скорость хӀума а дац, вад кхийо оцу хӀуманна. Валлахь, биллахь, амма футболах ца ловзучий бовда дика хууш ма бара уьш, Ӏад хӀунда ца Ӏа уьш, дац? Селхана тренировке вахана со. Ну, сай тренировке хӀунда вахана? Сай коьрто са дӀа а сай дегӀана пайденна. Но со джихад дийр ду аьлла тренировке йоьдуш ма вац. Суна сай дегӀана пайденна ду. Чем-то надо, футбол вуно дика ю. Полезное времяпровождение. Цига нах бойзу хьуна, вист хуьлу хьо. Хьо дама ламазаш тӀехь вахе, юха сразу джихаде вада, ва и таг, и хӀунда кхоьллина ду? ХӀокхеран хьадисехь вала беха, цхьа джихаде ван вала везаш. Ну, зудаберашна, зудчун баккхий нахана хӀун ду вай? ХӀара вели, дӀаде, хӀара джихаде ван. Эцу къоман хӀун ду вай? ХӀинца со зал чу ван. ХӀинца чохь тренер цаьрша гергарло дош аса хӀун бахьа хӀинца? Леташ хилча хьажал бац. Цхьаверг лата гӀерта боксехь. Лета ма боксировать. Цунна буй бетта боксировать дар ша ду лета гӀертар. А хӀокхара хьо лата, тӀом бан ваха везаш ву, хӀунда ваха везаш ву те со? Ваха везаш ву со Ӏарбой молланашка ладогӀа волу, хӀинца нохчийн молланашка ладогӀа. Ва цара-м хьо-м дӀахьажор ву къа ца хеташ. Ахьа ла ма дохьа, хьо хьайн къоман пайденна волуш, хьо зал чу йоьдуш, футболе йоьдуш, теннисе йоьдуш, хьан Ӏийр ву-кх, ахьа цаьрга ладогӀа волахь, конечно, цара хьо дӀахьажор ву. ДӀахьежийнарш тоьаш ма бу, дӀабахана Сири хьовсийначарна хӀун дина гуш ду-кх вай цара? А? Цара хӀун дина цара? КхидӀа царах жоп луш цхьа а вуй царах, церан доьзалш тӀехь хӀума яхьуьйтуш, церан доьзалш дола деш вуй, цхьа а молла вуй цига дӀахьежийна, ша нохчий ю боху хӀара гезарий, и Ӏарбой ган шаьш дӀахьовсийна, эзаршкахь дӀахьовсийна нохчийн доьзалш буй церан бисина, церан дола деш мила ву царах, цхьа а вуй церан дола деш? Цара дийр дац хьуна, дӀа ма хьовсор бу, шаьш дӀахьовсийна нах бу, церан дола дийр дац. Хьан хош? Цара объявить ма дина, жихад ца хилира цигахь аьлла. Не, и хӀун ю, и футбол ловзалахь, царна тӀаьхьа а кхуьур вац, но якъара хьадуьйцуш дерг ду, 12 стульев чохь и Васюки яра, и хӀун яра, Васюки яцара, и цхьа гӀала яра церан, да? Нью Васюки яра, Нью Васюки. Не, важа яцара дуьйхург, эс юьртахь полностью парикмахерскийш и гробовой мастерш бен бацара-кх цигахь, чтобы умыться, побриться и умереть дара-кх цигахь, да, что рождается человек. А, так думаешь, иза хьал ду хӀокху. Но футбол чӀогӀа ю, вад кечлуш бала, ну, и же, уьш те луш бацара. И цхьа Чеховый рассказ ю. Ӏеман берзло ю боху я? Я, я. Гробовщикаш реза боцуш ду, и Чеховый цхьа рассказ я, гробовщикаш реза бац, адам цхьа тӀаьхьалера хенахь леш вац бохуш дац, бизнес дӀайоьдуш яц бохуш. Кхана цхьа дӀахьовсо нах беза кхана. Цхьа байа дац, и шен къомара нах дӀахьежо гӀерташ волу нохчи суна-м хаьа цхьа. Хьо вала везаш ву хьуна, хьуна тӀедиллина ду хьуна бохуш дац. Цхьа нохчий, вуй, ша санна нохчий дӀахьажо гӀерта, цхьа нехан доьзалхо вац, нах кхин а вина, долу дина, хӀокхул и мила ву цхьа хӀуд, цхьаьна вахуй, хьайн нах дӀахьежош волу стаг вац, мел боьха хӀума хила еза. Представьте, шен къоман нах байийта дуй, мичча хьажийна, Сирия хьажийна, Афганистане хьажийна, вай до судного дня джихад дан дезаш ду шуна, бусулба деган тӀедиллина ду шуна, валар мел деза ду эцу некъа тӀехь, суна сайна хӀара шолгӀа тӀом бале хьехамаш хезуш, бусулба стаг цхьаьнах боьдуш тӀом болуш, паргӀат Ӏан йиш йолуш вац. И джихад Дала совгӀат луш ду, и совгӀат хьан-хьанна луш дац, шена дукха деза къоман бен. Вай нохчийн къам Дала дукха деза делла, вайн джихад делла бохуш, и уьш хеза, мел эхь ца хета хӀума шу уьш, представьте, хьажа. Вайн Дала дукха деза делла, вайн джихад делла. Вай делла джихад вайн къоман тӀехь динарг дац. И дуьйцуш берш хӀун нах бу? Цхьа а Ӏилма, хьекъал, яхь, юьхь, я школехь деш ша йоцуш, и хӀумаш яц, и хӀумаш дуьйцуш. И быдло масса юй, вайн юкъа сов яьлла вайн юкъехь. ХӀунда аьлча дешар вай эцу шерашкахь ца хилла вай, гуш ма ду вай. 90-х учёба ма ца хилла. Вот и во время военной, послевоенной хӀумаш кхин а кхин, эцара тесна хӀун ду ара? Дера ду, дӀадаьлла гӀуллакх ду. Шаругума висал гӀеш валё? Эккха ваха. Эккха ваха. ХӀуъу да мегар ду, вовше да ца, короче, эккхий валий да, хӀуъу хьалело мегаш ду. Уй. Я Ӏилман берзалой ю яц, объявить яккхар. Я. Ӏилман берзалой, йовд, Ӏилман берзалой. Дела, дика ба, шаьш гучун бу, боли. Дан мегаш ду, къоман пайдехь ца хилчахьана, дуй. Ха. Хьайн къоман. Да, и ду-кх, хьайн къоман пайден воцуш хила везаш Мурад, Мурад, хьо а ма вистхуьлуш схьа алаваьлча, юкъера вай валар нисделира. Маршалла делира цо. Мурад. Маршалла. Короче, Ӏалашо и жихадан, короче, хьайн луург хьалело йиш йолуш ву хьо. Вуй иштта нийса хета йоцу. Любой хӀума, да. Да. Борьба можно. Не, ас боху, вообще любой хӀума хьалело йиш йолуш ву бусулба стаг. Вуй для жихада, короче. Да, хьайн Швеция, хьайн мичахь, дӀаваха йиш ю. Да. Дела. Главное, вот в своё время выдох. Аса, дерю, багажник шоръя, короче, шоръяш, кхечу муджахидех гӀо дайта, мусулман зелёный ма эцигехь. И бахас. Мустукилла, ма чӀогӀа ду, ма хаза ду хьо дика. ХӀунда къамел ховшаделла, замечать дай аш церан дийцар уже, Тумсо вег, Йоша хийца уже. Чё-то, халиф ма бохура, вайн дисмегаш ду хӀара, удуяр дуй, бусулбли вайн дисан. Ӏадаваьча нацтехь. Иш ю кхаьчна, Аба, цу олуш хезирий хьуна, иш ю кхаьчна бер далош, меттиг шена хаа елла яц. Вообще, гина яц. Не, йош ма бер, любой, ацар Ӏедал цу юкъе хьакхвелларг уже всё боху баьхнаш, уже хӀунца фильтровать. Хаалур ю? Хаалур ю, Аба, хаалур ю, меттиг дац, Швеция гӀул, Польша гӀул, Грузия гӀул ца лелаш, хаза Афганистане, Судане, Иракке охьавоьди, тӀаккха карор ю. Лелаш бу. Ӏедале ваха веза стаг, Ӏедале ца вахча, допустим, цхьа нохчий Ӏедале тан силовой структуре ца воьду, милици ца вай, пожарке ца вай, ахь вайн муьлш хир бу хаьий шуна? Нохчий эцу шайн малар помидораш и кхин. Некъа тӀехь лаьцна. Суьле хир ву, суьле хир ву. Я гӀазкхи хир ву, я суьйли хир ву, я осетин хир ву. Ах, цо хьайна тӀехь хьо некъ дӀайоьдуш волу гаишник суьйли, я осетин, я гӀазкхи хиларх, цо хӀун ду хьажа? Хьо ца хьан воьдуш вац. Структуре гӀо, кхечанхьа гӀо, ну, хьайн къоман пайденна хила гӀо, пайденна хила. Хьо цига правоохранительный орган аьлла ма дуй, нах хьийзо ма гӀо. Нохчи ца вахча, осетино, суьйличо вайн, гӀазкхичо хӀун дийр ду, хуур ду-кх вайн. Хьо ца кхета, цара Европехь ца мега боху. Цара Европехь ца мега бохуш ма бу уьш. Царна дуьйцуш ма дара цара, ма деша, деша ваха мегар дац, деша ваха мегар дац, профессия цхьа а оьшуш яц, кроме сторожа цхьа а профессия оьшуш яц бохуш. Ма ду цара дитина, тхо Европерчарна дуьйцуш ма дара цара иза. ЦӀерачаьрга дуьйцуш ма дацара цара иза. Да, да. Нийса боху. Стройкашкахь бу те, кху Европехь берш контролировать беш пропаганда яра цара чу ечу, особенно оцу нийсо йи, хӀу йи, да, да, канал ю. Оцу чохь лично суна хеза-кх цара. Не то что Ӏедал балха. Ӏедале здани еш йолу стройки а ма гӀо бохуш, цу чохь и молодёжь оболванивать еш, и пропаганда чу ечу бара-кх уьш кхо-диъ шо хьалха. Кхузахь нохчий шайн дӀа а тасабелла, хаза шайн дош лелаш, гӀарчӀ кхузахь кхин дӀа йолу, мел йолу Ӏарбойн пачхьалкхашкара хьабехкина хӀинца нах буй кхузахь бусалба нах. ХӀокху Европехь мэраш, там, адвокаташ, начальникаш, полиция, массо а меттехь шайн дӀа а тасабелла, гӀарчӀ шайн гӀуллакх деш Ӏаш ма буй кхузахь. Вай даим ма-аллара, уггар генаваьлларг секьюрити кхин хьалаволуш вац. Ну, цхьа пӀелгаш тӀехь багарбалла нах бу вай кхузахь. Ну, уьш а шаьш буй хаийта а ца лаьа-кх царна, хӀунда аьлча до такой степени радикализировать вай дин долуш, шаьш цу иштта буй хоуьйтуш а доцуш. Цундела гӀазкхиш кхузахь хаза шайн дош лелаш, хаза хьекъал чу а бехкина, нохчий цхьаъ дарна кхоьруш, хӀара шайн подонкаш хьа а хьежош кхуза дона, кхерга и религиозный пропаганда чу а йоьттуш, хӀокху 25 шарахь. Иштта хӀокху цхьана меттехь латтийна кху Европехь. Ай, дӀа ойла йича доккха хӀума ду, а представь, цу цӀахь меттиг ца битина, хьан веача кхуза иштта дӀа, оршам хьан бу дӀанислуш. Ничего себе, хӀара вайна хетарг ца хилла, Чечня без чеченцев аьлла, хьан йош дӀабахана, уже всё, аьлла, следом дукха сиха хьакхечира, дукха сиха. Оцу Жириновскийс дина къамел шун дагадогӀу ца догӀу, ца а суна Жириновскийс дагадогӀу къамел. Вайн цӀахь болу нохчий цхьа а проблема яц шуна. Оцу Европе, Западе дӀаоьхуш болу нохчий ю шуна вайн проблема бохуш, цо дина долу къамел дуй, и ду иза. Цара хаа вай кху чохь ган ма гайтина. Да, да, вот цундела цара через религию контролировать деш ма дуй вай кху Европе, Западе, дуьнен чохь массо а меттехь иштта и бабуинаш йина. Иштта и религиозный, и бред юьйцуш лелаш ду-кх вай. ХӀинца, допустим, нохчийн молла хьалаьцча, средний хьалоцу кху, средний, мел верг, да, 100% и молла, цуьнан уровень образования хаьа вайн. Мел кхетам болуш ву. Средний уровень йолуш стаг вац, хӀунда аьлча Ӏилма Ӏамийна стаг вац, и религиозный Ӏилма Ӏамийна цо, но кхин цхьа а хӀума хууш стаг вац. Ах, и школехь цхьа бер, и хьуьжа ца доьдуш, и школехь нормально деша а долу дела, хӀуманна истори, политика, экономика, цхьа цунна хууш волу стага, кхин а ваьлча, эца молла де цо ладугӀур дац, эца молла дегара цуьнга хьаэца хӀума дац. И молли эца стагана дала хьекъал дац, цундела молли и цхьа туьйранаш дийцар бен кхин хууш хӀума дац цунна. Ну, хӀокху стага цуьнга ладогӀа йиш хир яц эца молли, и туьйранашка дуй. Ему опуститься надо, до ваха ваха вези. Цо дийр дац. Цундела хӀокху нахана хьекъал долуш болу нохчий ца беза. До политике а воцуш, полице а воцуш, кхечанхьа а воцуш, и нах шайн болх беш, Шайн нана юкъехь лелар а еш, лара а лоруш хир бу. ХӀара молла цунна оьшур вац. ХӀокхунна аудитори еза, хӀунда аьлча шел нахара нахана юкъехь хӀара молла цхьаъ ву хӀара, образованный, просвещённый, хьо ялсамане. Кхунна Ӏовдал нах беза, хьекъал нахана юкъехь молла хӀумма а ма вац. Цунна шел нахара, шена хьехам бан аудитори еза оцу моллан. Цунна Ӏовдал нах беза. Хьекъал нах цунна безийла а яц. Хьекъал нахана цунна дала хӀума а дац, цо хӀун дуьйцу, туьйранаш дуьйцу. Малх сацийра, бутт бийкъира бохуш, хӀунда эца йолу, вай цхьа хьекъал долуш волу стагана, зачем это ему нужно? Цхьа турпал чӀогӀа стаг варий, Абу Ваккъас хӀара дирий, цо ладогӀур ма дац и туьйранаш. А вукхунна кхин дийца хӀума а дац, молле. Цо кхин хӀун дуьйцура цунна хууш хӀума а дац. А цунна хӀун нах беза? Ӏовдал нах беза цунна. Цо ма деша бах, Ӏилма Къуръан чохь ду мел дерг бах, мел долу. Вайн чу са даийтур дац дера. Дистхилча.